Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM wa kyumwa ũũ wa matukũ 27 mweinĩ ũsu wa mũonza mwakanĩ wa 2025. Kalivu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa. Twatiana wa kyumwa mũvĩtu na kwathie kana twekiwa yĩ tũkakomana ĩngĩ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaneenania. Na nũndũ maũndũ nĩ maingĩ maendee vaa nthĩ itũ ya Kenya, nĩenda tũkunĩkĩle o ũndũ nthĩ itũ ya Kenya yĩendee, tũmanye kũvikĩa vau tũendete ata. Syumwa ilĩ mbĩtu nĩtũnasyaĩĩtye ĩũlũ wa ũndũ nthĩ itũ ya Kenya yĩendee, kana state of the nation, na ũmũnthĩ nĩngwenda ĩngĩ wĩsĩthĩa nĩtwasyaĩĩsya, nũndũ maũndũ nĩ maingĩ ala maendee na ũkĩtĩka nĩ mwana kĩla kyakĩtĩka ũmũnthĩ kũya kauntinĩ ya Murang'a. Atongoi ma kyama kya DCP na atongoi angĩ ma ngalĩko ya ũlei, nũndũ ve atongoi ma ngalĩko ya Wiper ta seneta wa kaunti ya Kitui, Kĩo Wambua, ve Mũnyaka Victor, ũla waĩ mũyumbe wa vaa Machakos Town, na ĩndĩ nĩmetha mavithũkĩwa na kwentha na andũ kũũmĩa, na ĩndĩ kwĩkw'a tear gas nĩ maovisaa ma volisi. Nĩthaa twĩneenanĩsya maũndũ ma mũthemba ta ũsu nũndũ nĩmethĩĩtwe maikĩtĩka o mũno vaa nthĩ itũ ya Kenya. Atongoi ma ũlei mayoneka maisiĩwa kũthi kũndũ kũmwe nĩ maovisaa ma volisi. Nĩtwĩthaa twĩkũlany'a makũlyo kauta ĩũlũ wa kĩu. O ĩngĩ, nĩtwĩthaa twĩsisya ĩũlũ wa kĩndũ kĩnene mũno kya vata kĩũtũkonya ithyonthe ta Akenya, ti Akamba oka, ithyonthe ta Akenya nĩtũũkonywa nĩ kĩĩ kya kĩsomo. Kĩĩ kya kĩsomo, minista wa maũndũ ma kĩnandũ John Mbadi ũneethĩwe aivika vaa mbungenĩ na kũweta kana kũvikĩa vu silikalĩ nĩkwĩw'a ũito mũno vaa ngalĩkonĩ ĩno ya capitation kana ĩũlũ wa kĩsomo, mbesa ila ivathĩawa amanyĩw'a. Mbadi easya kana mbesa ti mbeanu nesa, na yu president ũmũnthĩ nĩweyumĩlya aasya kĩsomo, silikalĩ yake nĩkũkwata mbau kĩsomo kya mana kya secondary na primary. Kwoou nĩwatavya asyai mekethĩwa na kĩũyũ, nũndũ silikalĩ yake nĩkwaĩlya kĩsomo ũndũ vaĩlĩte. Kĩndũ kĩngĩ twĩtha twĩneenanĩsya nĩ ĩũlũ wa siasa. Wasisya kyama kya ODM, nĩvethĩĩtwe na mũvũavũano wĩthĩĩtwe vo. Lilikana ODM nĩmekĩie saii wĩw'ano wa kũthũkũma na kyama kya UDA. Maũndũ nĩmaandĩkanĩe maũndũ 10, na ĩndĩ maũndũ asu kwĩanana na mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi, Edwin Sifuna, nũkũweta aiee, UDA nĩmethĩĩtwe maithi ũvathũkanu na maũndũ ala twaandĩkanĩe, na kwoou kĩndũ kĩĩ twaandĩkanĩe agreement ĩno nĩ ngw'ũ. Ũsu nĩ Sifuna ũnaneenie kĩu, na ĩndĩ kĩete vyũvĩ mũno, na ĩndĩ Raila Odinga eyumĩlya na kwasya kana Sifuna ena ũthasyo wa kũneena, na ũla ũkwĩw'a Sifuna aneena naĩ, o nake naneene. Kwoou nĩ maũndũ maendee na ũkĩtĩka ngalĩkonĩ ĩsu ya ODM, nĩtwĩthaa twĩkũlany'a makũlyo ĩũlũ wa kĩu, na ĩndĩ twĩsisya ngalĩkonĩ ĩngĩ, atongoi ma ũlei no maendee na kũsukumĩa one term na Ruto must go. Kalonzo Musyoka e ngalĩko sya UK, e ngalĩkonĩ ĩsu aineena na kĩsese kyaku kya maũvoo BBC radio program services, nũneethiwe aithingĩlĩĩla kana mo agenda yoo nene nĩ kũmwĩnũkya President William Ruto 2027, na ngalĩko ĩngĩ nayo Gachagua e o ndambũkanĩ yake ya myei ĩlĩ kũya US, na aendee na kũthingĩlĩĩla one term. Ngalĩko ĩngĩ ya silikalĩ, President William Ruto na kĩkosi kyake measya nĩ two term. President nĩwĩthĩiwe aitavya asu ma ngalĩko ya ũlei kĩĩ mũkwasya one term na Kasongo na Ruto must go ti agenda kwa ene nthĩ. Na ĩvinda yakwa yavika ta ala angĩ maĩ vau ĩtina wakwa ala maĩ ma president, nĩ ĩvinda yakwa yavika ngathi. Nũlikana vau ĩtina ve ĩvinda nakũlĩtye, w'o mwĩenda nĩthi ata? Nũndũ inyw'ĩ mwĩ na agenda. Na ithyĩ twĩ na agenda, kĩndũ tũũthoesya ene nthĩ. Wĩa wenyu nĩ one term, agenda yenyu nĩ yĩva? Asu nĩmo maũndũ ala twĩthaa twĩneenanĩsya vaa na atongoi onthe nĩmavikie nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũneenanie, kũlya ĩkũlyo, ete mawoni ĩũlũ wa maũndũ asu onthe tũũneenea, na kya vata vyũ nĩ kũndavya we kwa woni waku wĩona nthĩ ya Kenya ĩendee ata kũvikĩa vau, nthĩ yitũ ya Kenya ĩendee ata, na maũndũ asu naũtavya onthe, kũlya makũlyo kana mawoni kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, page yitũ ya redio nĩ Mũtongoi FM, na ĩndĩ page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Semba nthĩnĩ wa page yakwa ya Facebook, na wĩtie ũtũmani waku vau, nĩngwĩthĩwa ndiũsoma. YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official, subscribe, Na nthĩnĩ wa namba ya simũ nĩ 01138097752391 5 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Tũlike vo ĩkũmbĩnĩ tũvose mũsakwa o tondũ twĩkaa kĩla ĩvinda. Na ĩndĩ atongoi nĩkwatye mwatinda nesa na mwatũa nesa. Kĩlonzo nĩwo tũnonanĩte kyumwa kĩvĩtu. Mheshimiwa Mũndũ wĩ Mũsaũ twonanĩte myei ta ĩtano mĩvĩtu. Seneta twĩ na syumwa nĩkwatya nilĩ. Lakini ndiasya mwĩ aima, Seneta. Ndo tũmũsye mbaĩ twambĩe. Kana si nĩ mũvea mũno kũthokywa ĩngĩ vaa ĩkũmbĩnĩ, syaĩsye Mũtongoi Television na ala methukĩĩsye redio ya Mũtongoi. Na ndiasya nĩ ĩvinda yĩ mwanya ĩngĩ kũneenanĩsya yo nthĩ yitũ ĩendete va. Nasye kĩsomo nĩ kĩndũ kĩla kĩtumaa andũ meanana. Na nyie keka ti kũthi sukulu, na ti kũsomethw'a, na ngatetheew'a ngakwata kĩsomo, ũmũnthĩ ndi vava vaa, na nĩnĩenda kwĩw'a mũyo mũno syana mbingĩ ite na wĩkwatyo syumĩte mĩsyĩ yĩ ũkya, ikakwata kĩsomo na kenda ikavĩndũa maisha moo ĩvinda yũkĩte, makatethya family syoo. Lakini wavinyĩĩa andũ nũndũ thĩna mũnene yu nĩ kĩsomo kya university. Kĩna ngalama nene mũno, ũkethĩa ona syana sya university, kũla siũsomea na kũla syĩkwĩkala, ti ũndũ ĩla ithyĩ taendie university. Tekalaa ũkethĩa university nĩyenthwaa na lĩu wa kũya, ĩkethwa na ũkomo, na ũkethĩa kĩla mũndũ ekĩĩte vitii akwate first class, na akwate scholarship, aendeesye masomo, na kenda etethya andũ moo na ayĩtethya. Ĩĩ, nĩtũũneena vu kwa wĩthĩanu. Lakini yu kĩsomo kya university nĩkĩemie asyai aingĩ, na ii syana vandũ va kwamba kwakĩwa kũla syĩkwĩkala, nũndũ mbingĩ syĩkalaa kũndũ ona ũyuma kĩlasinĩ ũkethĩa syĩndũ syaku syonthe syũyiwe. Nĩtũkwenda wĩthĩe kĩsomo nĩkyatũngwa na kenda kĩanany'a Kenya na kĩla kana ka Kenya kew'e kena wĩkwatyo na kamanye kakavika vandũ. Thank you. Nĩtwĩtha twĩneenany'a o mũnango ĩũlũ wa ngewa ĩsu ya kĩsomo, maũndũ asu Seneta wa kaunti ya Makueni Dan Gitonga Maanzo wambĩĩa kũneenea, na ĩndĩ Mheshimiwa Mũsaũ, nĩkwatya watũa nesa, natũa nesa. Ũteloke na ĩkũmbĩnĩ. Myaka nĩ mingĩ, myai nĩ mingĩ twonana. Kana nambe kwĩtambulisha kwa ene nthĩ ala matũsyaĩĩsye, matwĩthukĩĩsye, ta Fred wa Mũsaũ, kuma naku kũndũ kwĩtawa Makueni, ũtũinĩ wa Mbitini Ward. Nakĩla Athi River, numa Ilovi, nakĩla Athi River, ndw'ĩkaa mwanasiasa. Na nakĩla nzyokete ũu, nĩnthwaa nĩkaa maũndũ angĩ. Kũu nĩanasya maisha makwa, siasa nĩ kũu Ũkambanĩ. Ilovi nĩkaa maũndũ fulani. Na mũsyĩ naasya naku Mbitini, nĩnthaithaa AIC. Na ĩngĩ ku nĩ ũthaithinĩ ũmũnthĩ, na athaithi mena mũyo ma AIC, measya kana mena ngalĩ. Twĩna ngalĩ, na ngalĩ mpya, twĩna Prado. Tũnengiwe Prado nĩ mũsumbĩ. Na nĩ ya kũnaĩsya ũvoo mũseo. Ku athaithi mena mũyo. Yes. Iveti ku nao syĩna mũyo, nũndũ nĩnanengiwe empowerment. Mbesa mbingĩ mũno. Mbesa nĩmũnavikĩiwe mbesa? Iveti nakwatie silingi 60 kĩla kĩmwe. Pewa ikovisi. Silingi 60. Nakwatie ikovisi. All right. Kũu andũ maku, mo mambĩa nĩmũkethye mũno. Nĩtwakethya. Kethya andũ ma Mũtongoi. Na nĩmethukĩĩsye, nĩmasyaĩĩsye. Ngatũneenany'a nĩngĩ kuhusu maũndũ ala waweta ma kĩsomo na serikali ũndũ yĩendee. Thank you. Ũsu umĩte kũya Mbitini, Mbitini nĩ ilĩ. Ve ĩla ya kwitũ na kwĩ ĩla ya kwoo. Mũndũ wĩ Kĩlonzo. Yes, yes. Karibu nũndũ wa ĩkũmbĩ ya siasa kwa savalĩ ũngĩ. Yes. Na ĩndĩ wĩtũlikany'a mawĩa ala wĩnthaa ũkĩte ũkona ĩkũmbĩnĩ. Yes. Kawaida nĩmwĩaa noka vaa nĩthĩaa nokĩte ũtetea serikali, number one. Na number two, kũĩvya mwene nthĩ. Okay. Ũla etindaa akengetwe na andũ ala me katika siasa sya ũlei. Kwa masyĩtwa nĩtawa Joseph Kilonzo Kinyungu kuma Kitui West, na nĩna mashambiki maingĩ kaunti ya Kitui at large, kuma Mũtomo, kũthi Mũtitũ, Ũsĩanĩ, Mũsengo, Mwingĩ, Syaikuru, kĩla vandũ. Na Nairobi, ona angĩ online me Dubai. Na kĩla ndonya kwasya nĩ kũmũthokya suo, Na ĩkũmbĩ yĩĩ yĩthĩaa ĩseo mũno, by the way. Nĩnesie kwĩthĩa twĩkaatĩĩae views sya online. Nesie kwĩthĩa ve andũ maingĩ mũno mekũya na tũtivili mũtakaũntĩa views. Nenda, nĩtũkaũntĩa. Yes, nĩmũkaũntĩa. Mũno vyũ. Vai, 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 nenda vandũ ngũtavw'a sio nendete ngũkũlya kana nendete, ona sio nĩ naku mangũlya kana nendete kũmbĩ. Ĩtĩ kĩmbethaa na namba ya 23915, SMS. No, so Mũtongoi TV nĩmbatie nesa na ĩna followers. Kwoou twĩkomane tũkunĩkĩle state of the nation. Yes. Na nĩ topic nzeo mũno. Na wambetea mũndũ ũla ngwendaa wĩtawa Manzo. At least nĩ kana tũkunĩkĩle syĩndũ ii. Ĩĩ. Tuone as a country twĩ va. Twendete ata? Ĩĩ. Asante. Na ngũkũlya o kĩndũ kĩmwe. Twĩkasyĩkĩe siasa mũno. Tũsie nĩ kyaũ kĩkũnĩtwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you. Ĩvinda ya kũmanza siasa na nini kule kavika. Ĩĩ. But itwala ũsisya ĩ, as a country tũvikĩte va? Asante. Na tũkwa-advise mwene nzĩ. Ĩĩ, ũndũ vaĩlĩte. Ĩĩ. Aya, mũsyaĩĩsya, nĩtwalika yu. Nenda tũlike ĩmwe kwa ĩmwe, tũteananga masaa. Na kwa ala mũsyaĩĩsya ngalĩko ya TV, ala mũte mũtandaonĩ na ala mwĩ redionĩ, namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915. Watũma ũtũmani waku vau nĩ ũvikaa, na no ũkũne simũ, na wakũna simũ ũyĩsotheesya wasya wa TV na redio nĩ kenda twĩone. Nĩkwatĩ namba ya simũ yĩ vaa kĩonĩ, ĩĩ nĩ myene, nĩ 01380097775. Kwoou nĩngwĩtha ndiũnenga mwanya ũkũne simũ nĩ kenda tũneenany'e. Senator, nenda twambĩe naku. Na twĩneenea ĩũlũ wa nthĩ yitũ ũndũ yĩendee. Nenda twambĩe na ũmũnthĩ, tũtanamba ũka vaa wĩsisya ĩũlũ wa maũndũ ala makĩtĩka kũya Mũrang'a. Na maũndũ asu ti maeni mũno nthĩ yitũ ya Kenya kwona atongoi ana, mũno mũno ala me ngalĩko ya ũvinzani, mayĩntha mainyamaaw'a. Tũtũmĩe ndeto ĩsu kũnyamaaw'a nĩ maovisa ma volisi. Nũndũ watata ũsisya kĩu, na clips syĩ online syĩ kĩla vandũ na syĩ nthĩnĩ wa nyũmba syonthe sya maũvoo. Nĩtwoona atongoi maisiĩwa ma kyama kya DCP na ala angĩ ma Wiper ta Senator Kii wa Munya kana ala angĩ maendete ngalĩko sya Mũrang'a, ĩtina wa kuma ũthaithinĩ, na twoona nginya ngalĩ syĩ na isasi, twoona andũ moomĩa mũno. Senator, no twasye kana kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, silikalĩ nĩkũnyamaasya atongoi ma ngalĩko ya ũlei, kana no twasye silikalĩ nĩkũkĩa atongoi aa ma ũlei nginya tũkwona syĩndũ sya mũthemba ta ũyũ? Twĩ o vau wĩsũngĩa vau, nĩngwenda pia tũkwatany'e na kĩĩ kya ve ala mekwona kĩĩ nĩ kĩvĩndĩ. Kĩĩ, ĩno ti ĩvithũkĩa ya w'o, nĩ ĩvithũkĩa yandĩkĩtwe script. Ndyĩsĩ ũtonya ũneenea ata ĩũlũ wa, nũkwona silikalĩ maybe ĩte kũkĩa ũpinzani, kana ũpinzani o naw'o no w'o ũkwĩyĩkĩa maũndũ ma mũthemba ta ũyũ nĩ kenda ĩsikĩlĩtwe assembly? Erastus, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kĩu, ũndũ wa biashara. Nenda kwasya, kuma ĩla kũnaendiwe Embu ĩyoo, na mũkutano weethwa wĩ mũnene mũno na ndeto sya kĩsiasa syaneenwa, nĩnĩmanyie kana Mũrang'a ũmũnthĩ nĩkũkwĩthwa thĩna na timu wa kyama kya DCP kĩla nĩ kya Rigathi Gachagua kana wa Munyoro, na timu wa Wiper, mathaithĩle ngalĩkonĩ ĩsu na matumaala ũthaithinĩ. Silikalĩ nĩyũmbanĩtye nesa wĩthĩe mate vandũ mombana. Na thĩna ũla mũnene wĩkw'o nĩ kana silikalĩ nĩnũtũmĩa isasi, na wasisya ũndũ ngalĩ ya Mũnyaka yeekanwa nayo, na yaathangwa na isasi, ũkethĩa nũsyene kũla syĩkũathaa. Maũmĩsya ndeleva wake, maũmĩsya Mũnyaka, maananga ngalĩ vyũ, na ti we weka, ngalĩ ingĩ mbingĩ. Maumĩte ũthaithinĩ na mayenda ũkũmbana na andũ. Na we ĩla Mũsumbĩ Ruto ũendie kanisanĩ na aumaalũka, we vai mũndũ ũnamwĩka kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Kwondũ wa ũu, nthĩ nĩyaĩlĩte ĩthwa na mũuo na mĩao nĩyaĩlĩte kũatĩĩwa. Na ethwa silikalĩ ndĩatĩĩa mĩao na yĩendeea kwĩka syĩndũ sya ũng'endu, kĩu tikyo kĩtuma Ruto anyuvwa ĩngĩ. Nũndũ o kĩla kĩndũ kya ũng'endu meeka nĩkyathatya andũ, na kĩendee na ũthatya nthĩ, na kĩendee na ũthatya Ngai, ũla nĩwe ũnenganae vinya na akanengane mũsumbĩ. Na ndyasya kana nĩwĩsĩ nesa kana mũsumbĩ Saulo ambĩĩe nesa. Onekanĩte nĩ Samueli, mũthembi wa Ngai, na akamũnenge vinya na ũsumbĩ. Na avika vandũ, avũthya Samueli, ethwa atekwĩw'a, eeka ũndũ silikalĩ ĩno ĩendee na kwĩka. Nũndũ ũsumbĩ w'onthe wetawa nĩ Ngai, lakini nũvikaa vandũ wamũlea Ngai, nake Ngai akaũlea. Na kwondũ ũu ndatĩka ya mwiso Saulo alea kwĩthukĩĩsya Samueli, na amũtembũĩa ngũa. Na amina kũmũtembũĩa ngũa, mataanĩsya. Lakini ĩla Samueli wesie kwĩthwa atevo na athi ũkw'ũnĩ, Mũsumbĩ Saulo nĩwaendie kũmũmantha ũkw'ũnĩ na kenda amwathanĩĩe aendete kaũnĩ. Na amwĩa, "Ũkeethĩwa nakwa kũũ ũnĩ." Kwoou Ngai athatw'a nĩ syĩko sya ũaani, na mũno mũno Mbivilia nĩkwasya, "Ndũkoaane." Na nĩkyo ũmũnthĩ neew'a mũyo neethĩa ũetie Mbivilia kũũ mũtongoi. Nenda kũtavya kana yĩĩ tiyo ĩvinda ya mbee kwĩthwa na maandamano ĩũlũ wa nthĩ. Mondekai, yĩla weewie Ayuti mavangĩte kũminwa katika ũsumbĩ wa kũya Susa, yes, na Esther nĩwe waĩ mũka wa mũsumbĩ, we nĩwaandamanie na aumya ngũa syake sya kawaita, eyũmba mũu, na akaya na wasya mũnene, na Ayuti monthe meeka ũndũ weekie ũsumbĩnĩ ũsu, nginya mũsumbĩ esa kumya watho kana, nũndũ watho ũla wauma ndũsyoka na ĩtina, mũndũ ũla ũkwenda kũaa Mũyuti, nũndũ wa watho wa mũsumbĩ, nake Mũyuti nĩwanengwa watho wa kwĩtetea. Okay. Kwondũ vau maandamano nĩ makũũ. Na ĩla Mondekai waandamanie, mataaũawa, mataatemangwa na ũvyũ, nũndũ nĩw'o waĩ mũio mũnene wa kaũ ĩvinda yu. Ũmũnthĩ nĩ isasi. Na kĩu nĩ kwonany'a kana ve vandũ vataendee nesa katika nthĩ ya Kenya, na mũno mũno, katiba kaitũ nĩkanenganĩte ũvoo wa ũthasyo wa mwene nthĩ, yes, kũneena, kũmbana, ena mũuo. Lakini yuyu kĩndũ kyonthe kĩvw'aa ta kya ũvinzani kĩkĩta kũvalaanw'a na kaũ, na ũla ũawa atũawa, na kenda andũ ma ũvinzani mateleme. Kũu wona maybe silikalĩ nĩ mũvango yĩ naw'o wa kũtelemya atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei. Yeah, silikalĩ yenda kũtũmĩa kĩthũi na kwenda kũtelemya andũ, na nĩona siasa ila syũkĩte ikentha na mĩtelemanyo mũno. Lakini onetha Mũsumbĩ Ruto eũaa andũ meana, kĩla nenda amanye nĩ kana kĩu kĩimũuna na kĩimũtethya, nũndũ nthakame nĩ ngito. Nũnoonie nthakame ya Albert wĩa ũla ĩnakũnie, na andũ maiminawa nĩ kũawa. Andũ ma Kenya nĩmaamũĩte, onethwa eũaa quarter ya Kenya, kula ila syũkĩte, makakũna kula na makamwĩnũkya. But vai vandũ president ũnesa kũaa senator. Nĩasya ũsumbĩ wake. Ĩĩ, labda nenda kwasya kana asikalĩ, mũsumbĩ akenda kũmea maikoae mũndũ, matũaa. Kwoou mũsumbĩ nĩwe wĩthwaa na vinya w'onthe, na mũsumbĩ nĩwe ũtonya kũũngamya kĩndũ kĩu, okay, kya kũtũmĩa kĩsasi naĩ. Ĩĩ. Mũsumbĩ ala angĩ monthe ĩũlũ wa nthĩ maĩvikĩte vu, na ala meekie ũndũ wĩkĩte, ene nthĩ nĩmenũkisye mosumbĩ asu. Asante. Ũsumbĩ wa Kenya wĩnũka kwĩsĩla kulanĩ. Na nengĩ, nũndũ nĩtũendeea na ũneena, nĩngũweta ũndũ yu ũsumbĩ ũtonya kwĩnũkw'a kwĩsĩla kulanĩ. Asante. Mũsaũ, nĩwĩthĩtwe ũyona, na ti ĩndĩ ya mbee kwona atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei, syĩko sya mũthemba ta ithi syĩkĩtĩka. Na etha nũlilikana ona 2023, ĩtina wa kula sya 2022, nĩtwonie kĩla kyakĩtĩkĩa atongoi ma Azimio, Senator Maanzo, party leader wake, na Mheshimiwa Raila Odinga. Nĩtwonaa syĩndũ sya mũthemba ũsu. Wĩona nĩ tactic silikalĩ yĩ nayo ya kwenda ũnyamasya atongoi aa ma ũlei nĩ kenda wĩsaĩthĩa mainentha kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, mai win ene nthĩ twelekele ũsakũanĩ wa 2027? Kya mbee kana mbe kwasya pole kwa timu ĩla yĩ na mũnyaka na kyama kya DCP, kwa mũthanga mokitwa na pay goons, vamwe na polisi ĩla metetheanĩtye. Nona in news. Nĩ kĩndũ kĩ woo mũno. Na mũsũngũ asya, "History repeats itself." Our president, wasisya nesa, nĩ mwanafunzi wa Moi. Alikile, ambĩĩe siasa syake ĩvinda ya Moi, Youth for YK KANU. 1992. 1992. Na wa compare President Moi, President Ruto, they are very similar in very many ways. Methĩwa me, kya mbee, maĩ andũ me kanisa mũno. Nũndũ waisya nesa wĩthĩa Moi ndatĩaa kanisa. Just the same way Ruto ndatĩaa kanisa. Mokie na script ya Moi asya aĩ cattle herder. Ethasya, nĩwethasya aĩ mũĩthi. Nake Ruto okie akĩte nake aĩthasya ngũkũ. Kũu mokĩte mena the same script. Kwoou waisya ĩvinda ya Moi harambee syaĩ mbingĩ mũno. Na women empowerment, in fact, Maendeleo ya Wanawake was the strongest organization. Ndĩsĩ kana waĩ mũsyae Erastus. I remember. Zipporah Kitony. Nasomie. Oyu twendee the same script. Kwoou history ĩno ĩna kwĩsyokea. Moi ai tyranny, kĩla wetawa mũno. Nĩwagandamisaa mũno andũ ala meenda kũmũpinga. Waisya akina Raila nĩmawetaa, akina Matiba nĩmaendaa katika kwa Nyayo Chambers, ila andũ matwawa makavinĩĩwa na matu me mũwau. So what is going on, eh? Yes. Nĩ masomo ala our president wasomie from ĩthe yake wa siasa. Ĩthe yake wa siasa nĩ Moi. Na I can bet and no nasye kana ila tũnonie sineekĩkaa 2022, siasanĩ sya 2022, ila andũ mavinĩawa, Gachagua, ila andũ moseawa DCI mũno mũno, you can be sure ĩtaĩ ndwĩnĩ ya Uhuru. It was our president who was the deputy. Nĩ kina Gachagua, for example, Gachagua aĩ ngalĩkonĩ ya Tangatanga that time, Kenya Kwanza. Gachagua nengĩ na support ya the then deputy president. Na ĩvinda ĩsu anyamaaw'a nĩ Lakini nĩwĩsĩ the architects, na the architects of that, na andũ masomete the school of anarchy. Na naĩle kwasya kana Ruto's way of leadership nĩ kya mbee kũkandamiza mwananchi, lakini aitũmĩa script ya kana we nĩ mũtangĩĩe, we nĩ hustler, bottom up, wokĩte kũsovya andũ ala me nthĩ mokĩle. Lakini wasisya kĩla kĩendee nĩ exactly what happened in Moi era. Kana yu tũsyokie ĩngĩ back where we were. Uchumi is stagnating, yani uchumi ndwĩ kĩndũ wendee yu, nũkomie. Education back to parents, asyai mameka ata, mameuvanasya education. Kĩla kĩndũ kĩendee oyu Kenya, kĩla kyekĩkaa ĩvinda ya Moi, ũla waisye ĩvinda ya Moi, nĩona kana yu, na nĩkĩ kĩendee nĩ kwĩthĩa already nĩvalikile wia, na ve kĩndũ kyũkĩte kĩkwĩtwa a reform, a revolution. Na yu revolution ĩno, yu, the only way to prevent it nĩ kwambĩĩa kũtea andũ wia kana, like, kwa maandamano, we will kill you, we will shoot you, tũkũna kĩsasi maaũ, ũthi ũkakw'e kana ũthi sivitalĩ. Wanena o kĩndũ kya maana, tũnakuwa abduction, siikata, siikwa. Kwoou yu twĩtea andũ metewa wia. Ũmũnthĩ wĩ o wia ũtea ũndũ meũteawa wia kana nĩ kana don't go do political rallies. Mwĩke rallies. Nũndũ mweeka nĩtũmũ abduct. Kana nĩtũ ngalĩ syenyu nĩsyĩkata syĩtumanga mavia. Kũu kĩla kĩendee nĩ kana kũtea andũ wia, makĩe, mae kũpinga serikali, nĩ kana serikali yĩw'e kana yĩ nyaũ, andũ nĩmakilĩthw'a. Wĩminĩa kwa ndatĩka ĩmwe. Nũkwona isyĩko sya mũthemba ta ũsu isu waelesya ta ũmũnthĩ kĩla twona. Yes. Nĩ kĩndũ kya mũthemba ũsu nĩ plus kwa serikali kana nĩ minus? Nũndũ watata kwĩthukĩĩsya andũ aingĩ nĩmendaa kũsympathize na ala mekwoneka ta meũvinyĩĩwa. Nũkwona serikali, etha wĩasya nĩye kwĩka syĩko sya mũthemba ta ũyũ, nũkwona nĩ kwongela kwoo kana nĩ kumya ngalĩkonĩ ya kwoo? In fact, mũsumbĩ esi kana we akũniwe kula mbingĩ syaĩ sya sympathy. Nũndũ ookie aasya nĩ Uhuru nĩ ũmũthulumu. Kwoou, this is a loss to the government. Nũndũ ĩla yu moka ma harass mũndũ fulani, andũ meambĩa sympathy. Na yu easya votes kwĩthĩa yu oneka nĩ ũtesa andũ. Kwoou, it's a loss to the government. Wĩtha nĩ mũsumbĩ Ruto. Yes. Kyambe namba kwasya, mũikamasumbũe ala mekũmbana. Matwaĩsye maũndũ. Matwaĩsye maũndũ moo. Already wamina kwasya ũyu, andũ nĩmona yu ndwĩ nũndũ na andũ. Kana akaũngama akasya mũthenya ũmwe, akasya kana vaikaa kũna mũndũ kĩsasi. Ũla wĩkũna kĩsasi mũndũ maandamanonĩ, akoovwa. Nanye as a president, nĩnamũrisha ũu. Already wĩthĩa yu amina, ambĩĩa kũ defeat the revolution. Lakini ooka enthĩa enda kũfight namo, vaingwa serikali. Vaingwa serikali ũtonya kũkita na ũkatha syana syaku. Okay. Ũkatha andũ maku kĩsasi. But remember, President said, ala mekũya, ala meũvithũkĩa isese sya volisi, ala mekwananga mali ya mwene nthĩ, Mathũkũma. No mũndũ Mũnyaka kũkũya. Meu mũndũ nĩmekũya. Mũndũ nĩmekũya. Mũngĩ nũnoyĩte. Kanisa. Ojwanga nũnoyĩte. Albert. Nũnoyĩte. Mwana watesaa mask nĩwoyĩte. The mask seller. Okay. Etawa ata? Kariuki. Kariuki. Nĩwoyĩte. Mwangi. Ala manashutiwa syana naku si nyũmba ikomete nĩmanoyĩte. So it is not about people who are ala mekũya, lakini, Thank you, Mũsaũ, nĩtũka kwaku ĩngĩ. Yes. Kilonzo, twĩ vau, nũkwona atongoi aa ma ũlei, ve kĩlũ nĩkũlĩte senator ĩũlũ wa kĩpindi. Nũndũ ve andũ makwete kwasya, aũme aa nĩ andĩki aseo ma script. No wĩthe nĩ script ĩkũandĩkwa, kana no wĩthe atongoi aa no mo meũthelya polisi. Eka nasye, na nũseo, no nĩsĩ no ka topic twathi ũtee wa kĩla tũkĩte, lakini eka Ti state of the nation nengi. Okay. Is it part of it? Nĩ part of it. Yes. Eka twambĩe na ka point ku ka kĩkyendeea suo. Katiba kaitũ nĩkanenganĩte guidelines ya ĩla twanĩe kwambĩĩa campaigns, na ĩla twanĩe kũsyeka. Na twamina elections campaign nĩthelaa, na mũinengane mwanya wa kũthũkũma. Number one, kĩndũ kĩĩ kyendeesw'e na andũ aa, mũsoa wĩva? Mũsoa kũweta mũsoa wa katiba, nĩ mũsoa wĩva? Aelesye, aelesye. Tũmũkũlya mũkũlyo. Nĩtwĩsĩ ĩvinda ya campaign, na ĩvinda ya campaign yathela, andũ masyokaa kũthũkũma. Andũ aa nĩmasakũe ũkwona mathyũkĩte kũu kĩla vandũ. Na twĩsĩ methũkũmĩa andũ moo ĩndĩ, nũndũ kĩla mũthenya me taĩlĩnĩ. Na taĩlĩ nĩsyũtũmĩka na andũ angĩ mena mabiashara moo. Ũtanamba kwendeea kidogo tu. Yes. Weka nesa wasya andũ aa nĩmasakũiwe na maendeea na kũthyũũka. Kũthyũũka tu. President is doing the same. No, president and the deputy president is doing the same. No, mende no thũkũma ene nthĩ. Empowerment kwĩ nĩ kũthũkũma mwene nthĩ. Kũu kũthyũũka, andũ aa kuma ũthyũũka. Icio ti empowerment. Makekũi kũtũla ngalĩnĩ na kwina one term. Ũti ũthũkũmi. Na twĩ on that point, nenda kũrefer kwa a very wise follower waku va, wakũkũlilye kũlyo katika messages. Akwĩie, "Suo we ndanew'a mũndũ ũkwie." Suo ndanew'a kyaũ? Mũndũ ũkwie. Nũndũ kwĩ na maandamano. Nĩkĩ andũ aa ma ũteti make kwĩkala tu metanĩte maandamano, matamba kũmongamya? Na ngũsũngĩe kũlyo ĩsu, ngũsũngĩa Fred. Ũvoa kana ku kwasya kaĩ vandũ na ũmũnthĩ kwĩ maandamano. Mask na so kwĩ na maandamano. Asu maĩ maandamano. Na vai mũndũ ũnoawa. Lakini nĩvoomĩa mũndũ na mali. Isu nasyaĩ, isu nasyaĩ. Saa ingĩ kĩla town yĩthĩawa na order, na nĩ syĩndũ onakwa nanie kwasya sisiswe na syĩkunĩkĩlwa nesa nĩ volisi. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Andũ asu make kũthi ve ĩvinda manendie na andũ mateta mũno, mbika mamavata naku Kakamega, melika town. Nũndũ menda kũthi vala vena crowd, na menda kũthi sũla kwĩna market day. Na mavinga talĩ ta isu kwĩ andũ angĩ mena syĩndũ syoo mendesye. Ti sawa? Na mena group mbingĩ, makwĩsa ũnengane ka microphone kĩla mũndũ anene, mevinga kĩwanza for almost, kana talĩ mevinga talĩ for almost 3 hours. Isu ĩ makosa. That is not what we want. Number two, ũvoo wa maandamano na killings, kũsakũa, nini, kũkosoa Fred na our senator. Vai vandũ mũsumbĩ waĩtye andũ moawe. Na asikalĩ ala methĩaa talĩnĩ, ĩthĩaa personal decision yoo ya kũmake kana mũndũ ũũ nĩngwatha kana ndyatha. Vai vandũ president ũkwĩthĩa involved. Na number two, twasya o kĩndũ kĩseo, Fred. Ĩkethĩa andũ aa monthe me around 151, ala makw'ĩte so far from June last year. Trust you me, nyie nĩ vaa suo, Fred e vaa suo, Senator e vaa suo, Erastus e vaa suo, nũndũ tũyathi katika maandamano. Maybe kethĩa twendi na tũkethĩa frontline, ve ũmwe witũ vaa atethĩa atevo. So, wĩtũmĩa ũĩ waku mwanu, nĩkĩ ũtekala mũsyĩ, wekana na syĩndũ ii? Kũkosoa opposition na maandamano aa makwete na kũ brainwash Gen Z. Na nĩngwĩw'a mũyo nũndũ Gen Z nĩvingũkie metho. Senator e vaa na akũtavye, finance bill ya 2024 was one of the best documents. Mamelelye nũndũ wa kũatĩĩa mood wa andũ. Na kĩla nĩkũlasya andũ ma siasa nĩ, ndũkende kũatĩĩa mood ya andũ mũno. To yu maatĩĩte mood ya one term, nũndũ nĩyo makwona ĩ andũnĩ, but mwĩkwenda ũsomethya mũndũ nĩ kyaũ kĩendee. Ĩvinda ĩsu, syana isu syookie syekalasya syethĩa syĩndũ isu senator mameaa syĩvu atĩ ũvoo wa pads syũtaxiwa syaĩ kw'o. Ũvoo wa land masyaa ĩkw'o ikwongelwa taxes ndyaĩ vo. Taxes masyaa VAT kũchenjwa from 16 to 18 ndyaĩ vo. But mokoma metina, matwaie andũ angĩ talĩnĩ na makw'a. Ti sawa? Senate ethĩaa parliament. Aĩ vo ĩvinda ĩsu mokĩte. Nĩtindĩte ngũkũlya ĩkũlyo kĩu, na no mbika nĩkũlye vaa mbika kĩla mũndũ aikwatye nesa. Article 37 ĩtwĩte peaceably unarmed. Sawa. Erastus na asyaĩĩsya, ne no ndavye kĩla mũndũ nĩwonie syĩndũ ii syaĩ simũnĩ, TV-nĩ. Andũ mei makwata ũkũta wa parliament, restricted place. Pala twĩ suo Erastus wona ũkenda kũtembelea manzo. Ano ene kũkũ invite, na wĩmbukĩwa gate-inĩ, na wĩnewe tag wĩkĩwe vaa ngingo, kwonany'a kana wendete kwona ũ senator. But that day makwatie ũkũta mathingithya mavalũkya, na volisi mayamatha. Na malika nzĩnĩ mayekala vu nthekinĩ masya, "Twĩtĩei, eheshimiwa, tũneene amo." Ma proceed kũkwata ma TV mevalũkangya. We ndombea katiba itũ ya ĩtyu, na isu nĩ right syo. No. Tweka ũkenga young people, na nũndũ naona wathi vaasa mũno, nendaa twambo nene vaa kwa alei, ateti ama ũlei, what happened today? Nĩtũvokĩte, but kĩla ngwendaa kumya nĩ kana point ĩsu ya, nĩwĩsĩ twambĩa debate ĩno na iku siendee. Nenda kũ brief andũ ĩ. No tũlee kwĩthĩa na iku, ketha andũ no meke kĩla kyaĩlĩte. Okay. Parliament, number one, police behaved professionally. Nũndũ nĩ restricted na manengetwe guns sya kũdeal na andũ ta asu, lakini mayaatha. But kĩu nĩ kya 2024, 2024 kĩu oyu. Na syoka siendeea, yu kĩla yu ngwenda kũsũngĩa nĩ kana ĩ, ve mistake tũkwĩka ta politicians. Twenda kũatĩĩa mood ya andũ na twĩmakenga. 2024 wasya kĩla kyatwete andũ taalĩnĩ nĩ different from ila syendete. Andũ maendie taalĩnĩ nũndũ wa finance bill. But wasya posters, after that, syokie sya must go na one term. Now we changed from finance bills to other things. Twĩsuo ketha nona mood ya wiki ũũ. Andũ aa ma opposition na andũ clueless na maĩsĩ nĩ kyaũ kĩendee kabisa katika nthĩ ya itũ ya Kenya. Na makee kũi na current issues. Itũ ive kĩndũ kĩneniwe nĩ mbadi sya education. Ini kĩu masembete nakyo na wasisya kũu mendete kĩla vandũ. Yo na maikwĩta na syĩndũ ingĩ, mene nĩ education. Na mena asoma mamanye nĩ kyaũ education ĩkũeta. Ti sawa? Kĩla tũkwasya nĩ kana ĩ, can you take a break? Na mũnenge mũsumbĩ mwana, no wona siwo kanisanĩ akwasya, katiba nĩnenganĩte kĩla kĩndũ mwana kabisa when we need to go to elections. One time ĩ ũmũtavya oyu, in fact, ĩ katibanĩ. Nĩtũũneena vau. Twĩminia ĩũlũ maũkũlyo asu ũkwenda, nĩtũũneena. Yes. Kĩ tũneenea kya those leaders, nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩtwamina. Kĩla kĩmakĩtĩkĩe nũkwona nĩ kĩseo. Nĩkyo kyaĩlĩte ũmakĩtĩkĩa. Ti kĩseo, na andũ ũtamelewa. Na kwĩ opposition, na andũ mathi akathangũ ilĩlĩte kĩvũnĩ katika swimming pool. Kaĩthĩa kesi direction ĩla kethi, na kakũna nũseve kendaa o any direction. Ĩ opposition itũ yonthe kuma vala ve Gachagua, that team, all of it. Vai mũndũ wĩsĩ nĩ kyaũ wendeesye kabisa. Menda ũkũkĩla tu kĩla mũthenya malike street-inĩ matesĩ nĩ kyaũ kyamatwaa ku. Number one, ngũminĩa. Yes. Toyu, nakw'a nĩmapikie kĩĩ kya mbadi. Na nĩmakĩsĩ nesa details. Suo nĩwona kĩndũ kĩngĩ kyekĩka. Yu kĩĩ kya suo nĩkyo mokua for the next one month. Kĩĩ kyekĩka suo, mekĩkwa. Na ndwĩsĩ kana nĩ sinema. Ndwĩsĩ na andũ moswĩte sinema. Twĩsĩ MP wa Juja atindaa etwĩkĩthĩtye sivitalĩ. Na nĩtwĩsĩ vai sivitalĩ, vai mũndũ amũkwatĩte no evingie. Isa si wona ona sikimĩtwe, nũndũ sikimĩtwe. Ĩkethĩa nĩ mũndũ wĩsĩ kĩ ũkwĩkĩka, twĩthĩa twĩ na casualty. So, nĩ kĩndũ, unless kĩsisyo nĩ volisi matwa advice, twamba kũkĩkua ũkasya atĩ nĩ kyaw'o na nĩ kyaw'o. Wĩmina Kilonzo, yes. Ve kĩndũ wambĩĩa nakyo lwa campaign. Yes. O kwa ndatĩka ĩmwe kana seconds. Yes. No ũtavye ene nthĩ kana president ndethĩĩtwe aitwaisya campaign kuma ĩla wanyuviwe 2022? President ndethĩĩtwe atwaisye campaigns, eh? Nũndũ ũnanene ĩũlũ wa campaigns, ateti kũtwaisya campaigns, yes, yes, vandũ va ũthũkũma mwene nthĩ. Sya president ti campaigns. President endee na ũthũkũma mwene nthĩ. Na kĩla vandũ endete, endete avingũĩte syĩndũ kana kũlaunch. Na ũu nĩw'o wĩa wake. Kũlaunch syĩndũ na kwĩvingũa ila ithelete. Ĩla ũnaĩ Homa Bay ĩso nũnonie. Isu ndũmĩta campaign. Anaĩ anakĩa andũ soko nene kwĩ ya makũyũ, na ĩla podium ya kũlika kĩvũnĩ na kũtea makũyũ na kyaũ na syĩndũ mbingĩ, na kĩwanza amavingũĩa na kyaũ na syĩndũ mbingĩ na housing project syo. Isu ti campaign. Isu nĩ syĩndũ ila wathanie katika bottom up na manifesto make, na nĩsyo wendeesye. Nĩwonie Kitui nĩũkĩte Mashujaa na ve syĩndũ sikũnĩtwe. Avika kwĩvingũa syĩndũ isu, isu ndũsyĩta campaign. Okay. Kũ nĩ kũtũthũkũma, wendee na ũtũthũkũma. Thank you. Masakũ nĩũkĩte, na bado akethĩa atũthũkũmĩte. Nĩtũkũendeea. Thank you. Senator, ndĩsyoka kwaku. Nũndũ wa maũndũ nĩ maingĩ ala ngwendaa tũneenee kwa vamwe, nendaa twambĩe na kĩu kya ũmũnthĩ, nũndũ nĩ kya vata. Nenda tũneenee, nũndũ twĩ ovu kĩwa vau maũndũnĩ ma ũteti, tũtanamba ũlika vaa kĩsomonĩ. Vaa kyamanĩ kĩĩ kya ODM, Na kyama kya ODM mwĩthĩĩtwe mwĩ anyanya makyo kwa ĩvinda yĩasa, mbaĩ ya Mũkamba yĩ ũnyanya mũno, kana ĩtwĩte yĩ anyanya mũno na kyama kya ODM. Nĩmookie meekĩa saii, meetĩkĩlana na kyama kya UDA kya president, maũndũ ala meetĩkĩlanile. Na ĩndĩ tũnoonie kĩla Sifuna ũnaneenie nthĩnĩ wa kĩsese kĩmwe kya maũvoo. Na ĩtina wa kũneena kwesa ĩthĩa na kĩneene kingĩ ĩũlũ wa ũnĩ wa silikalĩ ya broad based. Sifuna nũkwasya kana Akenya onthe, agenda yoo nĩ, national agenda, nĩ kũmwĩnũkya President William Ruto, nũndũ nĩũemetwe nĩ wĩa. Twĩsĩ nesa kana Sifuna, kana ODM na UDA methũkũma kwa vamwe. Ngalĩko ĩngĩ wasisya Raila Odinga, maũneeni make kwa ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ nĩwĩw'ĩkĩte ayasya kana Sifuna nĩwe mũneeni wa kyama kĩĩ kya ODM. Kwĩ ĩyo nĩtũmwonie ĩngĩ nĩ ta wendi ũvĩndũka asya media twĩthĩĩtwe twĩ misinterpret ũneeni wake. Kũu Odinga yasya Sifuna aneenie ũneeni wake kana personal opinion, na ayasya kyama nĩmeũkomanaa wĩsa ĩthĩa nĩmekata, nĩmanengane mwolooto ta kyama. Kũu, Senator, ndũũ ĩno kana mũtwaano wa ODM na UDA, asũngũ makũlalya, who is fooling who? Maũndũ aa monthe maendee nthĩnĩ wa confusion ĩendee nthĩnĩ wa UDA kana nthĩnĩ wa kyama kya ODM. Nũkwona maybe kyama kya ODM ta ve kĩndũ kĩsĩ, ta ve atongoi amwe mesĩ syĩndũ imwe tũtesĩ? Eka nasye kana ĩla UDA makwatanie na ODM, ve kĩla maandĩkanie na kĩla maandĩkanie. Kyama kya UDA na kyama kya ODM itaakwatanw'a, ikatw'ĩka ta kyama kĩmwe. Na andũ ala Raila wanenganie, nũneewie Sifuna ayasya, asu yu maendie ta andũ na meta policy ya Ruto. Na asya keka nĩmo mbandi, kyama kya ODM kĩna mbesa mbingĩ mũno kĩtaĩte silikalĩ. Keka mbandi nũnũenda kũkĩtethya, amba ĩndũ ambĩte kũkĩtetheesya kũĩvwa mbesa isu. Kwoou we mbandi, Wandayi na Hassan Joho Oparanya. Na Oparanya. Oparanya. Ũla twĩsĩ aĩ na makoani manene mũno ma mbesa syaĩte ĩla waĩ ngavana. Andũ asu yu manaendie kĩ kwoo, na nĩwĩsĩ kana Raila aithi Dubai aisyoka. Ethĩie, ona vala nĩyambĩĩsye ũneenany'a na Ruto, maendie ũ Ruto amamantha memo na pamba ũlika thĩna. Na nĩkyo weew'aa ayasya twĩw'anĩte, tũtanakwatana kana tũtaneka ũndũ kana tũtanathũkũma ĩmwe. Syana ila syeene mũaĩte, andũ ala methĩtwe makindinapĩtwe, andũ aa matũngwe na syana syeene siĩvwe, na ũu ndwaaĩthĩwa. Kwoou vate kĩndũ ona kĩmwe meew'anie, ona etha nĩmeew'anĩte ũvoo wa human rights, wĩthĩe silikalĩ nĩyanenga human rights ndaĩa, kyu mataaĩka. Nĩmeew'anĩte syaĩ syĩndũ 10. Na vati kĩmwe serikali ya UDA yaaĩka katika syĩndũ ila meew'anĩte. Nakyo neewie Sifuna asya kyama kya ODM, vata wakyo mũnene nĩ kwamba kwĩnũkya Ruto. Nũndũ thĩna mũnene wa nthĩ ĩno nĩ Ruto mwene ta mũndũ. Na ta mũsumbĩ nĩwĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya maũndũ make mataatĩĩa katiba ka Kenya. Na katiba ka Kenya mwambĩĩonĩ wako kaĩtye kĩndũ kĩla kyaĩlĩte ũnengwa ndaĩa mũno nĩ thayũ wa mũndũ na haki sya mũndũ. Eka kwamba kũmwakĩa sivitalĩ, eka kwamba kũmwakĩa sukulu, eka kwamba kũmwakĩa nyũmba. Nũndũ ethwa mũndũ ũũ ndeũi sukulu, ona wamwakĩa nyũmba, akamĩĩvya na kyaũ, akamĩwa na kĩ? Mũndũ w'onthe nĩwamũaa, lakini nĩwĩmwakĩĩte nyũmba, ĩ nyũmba ĩkalika ũũ. Kwoou wethĩa Sifuna nũkwasya ndaĩa sya mũndũ nĩsyo syaĩlĩte kũka mbee, eka syĩndũ ila ũtonya ũmũnenga kana ũtonya kũmwĩka. Na ũu nĩw'o katiba ka Kenya kailye, na nĩwĩsĩ kuma tene, we Ruto ndaaĩtĩkĩla katiba kaa, na ona vala noko ũsumbĩkĩte nako, andũ aingĩ make maikwenda kũkaatĩĩa. Na ethwa ndũkũatĩĩa katiba, vai ũndũ ũngĩ vekĩka eka ODM kwĩsa kũtaanĩsya na UDA. Na nũndũ yu andũ ma Kĩĩmanĩ nĩmaendie na mena DCP na maikasyoka kũla kwĩ Ruto. Nake Raila nũsu nũkie mekalany'a na Ruto. Na mavika vandũ, nũneewie mbee Raila anaisye Sifuna nĩwe mũnuka wake kana wa ODM. Na ĩla andũ mendie kũnyaĩĩka na vatw'ĩka kyama kya ODM nĩkĩthi kyũmbanw'e na Sifuna aneenie kĩla kĩkyongo kwake. Na Sifuna na atĩĩi aingĩ ĩla Sifuna ũnendie kũtishwa. Na andũ aingĩ mana ODM nĩmaisye, maumya Sifuna, naitũ tũtuma. Nũkwona kyama kĩĩ kya ODM ta kĩ mũisyonĩ wa kũnyaĩĩka ĩ? Kana no kalata maendee na ũthaũka? Nĩenda kwasya, yĩla ODM yĩtaanĩsya na UDA, ĩkatũnga nguma ila syayo. Lakini ODM ĩkakwatana na UDA nginya mwiso, na ĩtw'ĩkĩka ndĩnaũngamya presidential candidate, na ĩtw'ĩkĩka nĩyasya Ruto tosha. Ĩnyaĩĩka vyũ kũndũ kwingĩ kũla ODM yĩ ivĩla sya mbunge, nũndũ kĩvĩla sya mbunge nĩkyo sietae vinya wa kyama, yasya vyũ. Na nĩkyo kwona andũ aingĩ ma ODM, a Babu Owino, a Sifuna, a Caleb Amisi, wĩna kũu ngalĩko sya Rift Valley, Sabaot. Sabaot, ĩla yĩ kwa Natembeya. Trans Nzoia. Mataasya yu, ethwa nzĩa nĩ Yesũ, na ethwa maũndũ nĩ mwa, ithyĩ tũtĩvo. Na ti ũu wĩ w'oka, ethwa ODM ĩkathi na Ruto, nusu ya ODM ndĩkakũnĩa Ruto kura. Kwoou onake Raila nĩwene syĩndũ isu ti ndia. Na yu ũndũ twĩkalĩte na Raila myaka mingĩ nĩtũmwĩsĩ. Wona andũ make mambĩĩa ũneenanga kĩndũ, ndatĩka ya mwiso esaa kwasya, nũndũ andũ maisye ũu, na vinya nĩ wa andũ, onake etĩkĩlana na andũ. Kwoou ve na menyanyi, vai kĩndũ ona kĩmwe kĩla ODM na UDA meetĩkĩlanĩte kyaaĩkwa kana kĩkekwa ũndũ kyaĩlĩte, na mũno mũno kũnenga ndaĩa mũndũ wa Kenya na kũsũvĩa maisha ma mũndũ wa Kenya. Okay. Na andũ maikethwe me kidnapped, na kĩla mũndũ wa Kenya ethwe na wĩkwatyo na one ũw'o atw'ĩkĩka eka mũnuka mũthei. Kĩla kingĩ nĩventhĩtwe ndeto mbingĩ. Kĩvakĩ masilikalĩ mavĩndũaa syĩndũ kwa mĩthenya ĩana. Mĩthenya ĩana ĩyĩthela, Kĩbakĩ nĩwavĩndũĩte nthĩ ya Kenya. Na enda kũvikĩĩa vu, serikali ya UDA ndĩ kĩndũ yaaĩka. No kũneena, kũneena. Ona silanga watho wake nĩwaũngamie, nĩkw'o natinda ũmũnthĩ. Na ĩla nakomana na mainjinia ala mevu maũngamisye wĩa na Mũchaina nĩwaendie. Nĩla nakomana na mainjinia mambĩa, "Tũneeiwe mwai ũkĩte, nĩw'o tũtonya kwambĩĩsya wĩa." Yu kwondũ wou, no mbaka ũũ wĩa ũkoneka wĩa waw'o, eka wĩa wa mũnuka. Ethwa nĩ finance bill yaĩ na thĩna, andũ ala moaiwe parliament maĩ thanthatũ, polisi ĩtanasemba. Yambie ũtia yathanga andũ. Na ĩla yasembie, mũmbunge auniwe nĩ kwĩsĩla ĩla taa na kũiũlĩsĩla nyũmba nene. Namo andũ mooka mamba kũya lĩu mavũna, na yu makũna o syĩndũ ila makũnie, masyoka mavanga o mo ene. Okay. Maende. Yu kwondũ wou, nũndũ mbunge ndũsiĩa mũndũ atĩthi mbunge. Mbunge nĩ ya Kenya, na nĩ ya Kenya monthe. Ona State House nĩ ya Kenya, na nĩ ya Kenya monthe. Na mũndũ ũla ũtwaĩtwe State House atwaawa nĩ ene nthĩ. Na nũndũ naũtavya ĩvinda ya Mordekai, Mordekai aendie kua mbu vau nza wa State House ya mũsumbĩ, ayasya, "Mũtũaa andũ maitũ na mũimina Ayuti," ũndũ kũvĩtũkĩthiw'e nĩ mũndũ wetawa Hanani. Na vamba ũtw'ĩkĩthw'a Mordekai na asũsw'e. Na mũndũ ũla wavangĩthasya kũsũsw'a kwa Mordekai nĩwe wesie kũsũsw'a. Ĩsu nĩ ĩvuku ya Esther. Ĩvuku ya Esther, kĩlungu kya kana. Mwene nthĩ sisya vau wone. Ũmanye maandamano mambĩĩe tene. Okay. Mainambĩa na Ruto. Asante. Mũsao, who is fooling who? Vaa ODM. Nĩ kyaũ? ODM. Kwĩanana naku kyaũ kĩendee ngalĩkonĩ ĩsu? ODM, waisya yĩilye ila itawa ma cult, makanisa aa ma Ta maũndũ ala twonie na kũu Shakahola. Mũtavany'a ũla wĩthĩaa, weethĩa ndevo, ĩkanisa ĩtĩvo. Na Sifuna nĩ mũĩ. Ena Babu nĩ oĩ. Nũnoonie TV interview ya Raila mĩtũkĩ. Ya mũema. Akũna wethĩa nde kĩndũ ekĩkata ekũelesya. Na waisya nesa weethĩa aitembea, aitembea ithua. Ekĩte ma Crocs. Wethĩa nĩ mũzee mũkũie. Myaka nĩyasonga. Myaka nĩyakũka. Na ODM wethukĩĩsya methwaa mathaithaa Raila. Na Babu na Sifuna nĩmonie Raila nĩwendete. Ti kũkw'a, lakini kĩsiasanĩ, myaka ĩngĩ ĩtatũ wĩnthĩasya Raila ate nyaũ? Atekw'o. Ate relevant. Ate relevant. Na kyama kyu kya ODM kyũkĩte kũthela vyũ. Na vaingwa ũndũ kyama kĩthelaa. Kyama kya Kenya nĩwĩsĩ, KANU yathela, ĩtaari ĩ rebranding ĩkĩsũtw'ĩka kyama. Andũ meekie ũlika kyamanĩ ĩngĩ. DP ya Kibaki. Yĩla Kibaki wathelile, nĩw'o DP yathelile. Kwoou, Sifuna nĩ mũĩ mũno, nĩwĩsĩ kana ODM ĩtĩkw'o 2027. That one is not for sure. Wĩasya ODM ndĩkw'o 2027? Ĩtĩkw'o. Nũndũ Raila wamũsya nesa, not in a bad way. Ndĩnthwa e politically strong kũkũna siasa sya 2027. Wamũsya Actually, mwei wa 10 me, kana nĩkwatĩte mwei ũyũ we. No mũsherekea myaka 20. Na ve syĩndũ Sifuna mesĩ mena mbabu about afya ya Raila, health yake na ability yake. Tũnonie kablo kangĩ kayasya, ĩla Kibaki wavikie vala Raila ũvikĩte, nĩwavithiwe. Ĩla, etawa ata? Moi wavikie vala Raila ũvikĩte, nĩwavithiwe. Ĩla Mandela wavikie vala Raila ũvikĩte, nĩwavithiwe. Yu Raila aĩle ũvithwa yu. Na ĩla ũkona avithwa, ĩla ũkona avithwa yu, ODM nĩyeka ata? Nĩyathela. Kwoou aũme aa nĩmesĩ nesa ĩ, mũsee ũũ okĩle ũvithwa. Wĩthĩe yu ewa ndũkanene in public, nũndũ wanena nũtwaibisha. Kũmenda ata? Mbona nĩwonie ayasya yo ĩ, kĩla wasainie katika 10 point agenda, wendaa kĩandĩkwe na Sifuna. Nĩwonie asyu? Anakisye kĩla wasainie, we ndĩsĩ kyo nĩ ĩthangũ asai. Na asya nĩngũmũnenge kyaũ? Experts. Ala mokie mambĩĩa kwasya, yu kĩsomo nĩ kyaũ? Nĩkĩtilwe. Ala audaitwe ma energy, vaingwa sitima wendee na ũnyaĩwa ku, vaingwa kĩndũ, yani kĩendee. Na nĩw'o Sifuna asya, man, ila anenganie andũ ma ODM ala matekw'o, ala athelu. No, anasya masiwe profile yoo. Nĩw'o ala athelu, ala athelu. Nĩkĩ? Onake nĩwĩsĩ nĩ mũthelu. Kwoou, my point is, Raila nĩwĩsĩ kana we nde siasanĩ for a long period. Na anendaa ũtioka, anendaa ũtio amanthe o andũ make kakima kaini, maye. O esĩ kana me paa mwathi, kwoou nyie ndikendwa neni 2027. Mwĩvange. Mwĩvange ũndũ mũkevanga, nyie nũndũ most likely ndikethwa kw'o. And he knows he will not be there. Okay. Thank you. Kilonzo, inyuĩ ta ngalĩko ya UDA, yes, nĩmũkona, nĩmũkwĩkĩa ODM? Ndũ mũtwaano wenyu na ODM wĩ intact? Wĩ intact, eh? Na kĩla ngwenda kũsũngĩa nĩ kana, nĩsĩ kwĩ andũ makona ODM ta ĩvaa kũthaũka. But ona wasya ground syoo, vai ĩmwe naĩ katika maandamano. Aa mũvango ii nĩ tũmete andũ ma kĩĩma, tondũ ti Akenyans monthe me katika maandamano. Na no vandũ vamwe vena maandamano central, for reasons known to everyone. Nenda kwasya kana ketha ve mũndũ kũu mũĩ kũtũsinda, Kenyans, nĩ mũndũ wetwa William Samoei Ruto. 2010 katiba kau senator waneenea, mendie makopi Western style, moka matwĩlĩĩla Kenya. Na Ruto amea, me include opposition, na mayamwĩthukĩĩsya. Na ĩla nĩwa ĩla mailĩnze mwisho mesanĩ mamwĩie, "Katiba ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi." Na makũna mesa, me monthe na Raila na Kibaki mokĩla na Uhuru. Ruto osa kona, namo mosa kona na yes. Banana. Ruto apropose ya chao. Five items for opposition. Kana mũndũ ũla ũkũka number two ethe official opposition, na akwĩthĩa na kĩvĩla parliament, na ene ovisi, anewe secretariat na nini na nini, kila kĩndũ na security, na mũsala. Hawa watu walikataa. Until Raila avalũke 2013, wĩthĩe ndathi parliament. Ũkĩte number two katika election with almost half of the votes. Na ũkwĩthĩa ndũthi parliament, wanena na ila syana sya sukulu syathi kũ syana kũthi katika gallery. Na bado, avalũka ĩngĩ ya kelĩ 2017, nĩ kana alilikana kana kwĩ kĩndũ kĩetawa opposition twanĩe kwĩthĩa twainincludie katibanĩ. Lakini meie Ruto, ĩla wamĩie mekĩe kĩndũ kĩĩ meie Ruto, "Katiba ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi." Okay, tũke o kĩu nĩ nĩvo twĩsĩ. Nũkĩte, nĩvo ngwenda kũsũngĩa. Nenda kũsũngĩa nesa mũno. No tũsyokete ĩtina. Nenda kũsũngĩa. Ve kĩndũ ngwenda ũsũngĩa vaa, kĩisha handshake na Azimio kũka kũla kwĩ Kenya Kwanza. Nĩkyo ngwenda ũsũngĩa. Nĩkyo ngwenda ũsũngĩa. Ĩkethĩa andũ aa nĩmetĩkĩlile kĩndũ kyu Ruto wamatavasya back in 2010. Kĩkiwe katibanĩ. Kĩkiwe katibanĩ. Raila, ĩla ũnavalũkile 2017 kana 2022, ethĩe endie parliament as a member of parliament. But Ruto nĩwaleile BBI na nĩendekethetye. Nenda kũelesya, nĩ kana ũmbelewe. Assuming 2010, itwekane, BBI nĩwĩsĩ nĩ ya 2017, na mamĩetie ĩla mavalũka malelĩ, kyongo kyokĩla masya, "Ah, enyewe opposition ĩtũ atavaswa nĩ Ruto, kyaĩ kĩndũ kya maana, eka tũkĩtũnge." Manzo nũkũtavya BBI point ya mbee yaĩ kũtũnga official opposition in our constitution. But kĩndũ kĩĩ ve mũndũ wakũtavisye back 10 years, mũkĩkĩe na mwalea. Ti sawa? Ĩmaanisha ĩkethĩa kĩndũ kyu kĩvo, number one, Raila ndakethwa, ekethwa taũ. Ena mwana wake, nena ovisi, nena mũsala, nena andũ mamũthũkũmĩa. Ti sawa? Kwoou twĩthĩa na arrangement tũtindaa tũkũnĩte kĩla ĩvinda. Na nĩkyo ndonya ũkũlya Manzo, nũndũ e vaa na nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma sheria. Ĩsu nĩ loophole mamĩonete. Since katiba ĩla yeethĩwe for 15 years, nĩtwonete ĩsu nĩ loophole na nĩkũtũthĩny'a going forward. Kwoou mane osyoka vaya mbunge na metũsovesya sheria ya kwete official opposition. To yu, nini, last election inaĩ very contested. Na mũndũ ũsu enda ũmbĩa e matĩnĩ, ailiu, ena following ya mũthemba ũsu ya almost 7 million Kenyans. Ane kwĩthĩa anengetwe ovisi wĩna kĩla kĩndũ. Nũndũ that is a very powerful man in our country. Okay. Nombelewa. Now, the other thing nĩ kana, Moi na Ruto mena similarities in terms of performance. Andũ asu nĩ maperformer angĩ, yani, it is like a gift from God to Kenyans. Nĩ ya andũ, presidency ya Moi na ya Ruto, it is a gift to Kenyans. For instance, Ruto ai 10 years, Kalenjins will have done 34 years. Kikuyus will have done, I mean, 34 years each. Kalenjins, Kikuyus. Sawa? Kikuyus in 34 years, vai Mwĩkũyũ ona ũmwe e president asovya stadium. Ona ĩmwe, ketha no mĩsĩ mbete yo vaa ũmbandĩke vaa ũmbĩe stadium ĩĩ yetiwe nĩ Mwĩkũyũ na asovwe Mwĩkũyũ. Moi for 24 years, nũsovetye more than 50 stadiums in Kenya. Everywhere. Pai town, ona vaa Machakos, hii stadium, nenda ũfuatilie. Yasoviswe Moi. Yasoviswe Moi. Stadium ĩva, stadium ĩva, vaa Machakos? That establishment, tene syanenganawe na asũngũ ta community fields. Vaa Masakũ vai stadium yaseũvw'e Moi. O vatiti. Nenda mbelewe kĩngwenda weta. Nĩsi UDA nĩ ũvũngũ. Kwa Machakos, eh? Stadium ĩla ĩvaĩ naseũvw'e Mheshimiwa Mutua. Ĩthukĩĩsye. Governor. Ĩthukĩĩsye vatiti. Kana nĩ ĩva Kilonzo no ũseo katũla. Eka ngũtũnge ĩtina yu ĩvinda ya mũsũngũ. Mũsũngũ ĩla waĩ kũu ambĩa kũestablish syĩndũ sya matalĩ from 1920s, eh? Katika towns, endaa kũestablish community fields. Ti sawa? Community fields isu nĩsyo syokaa sikwoselelwa nĩ towns, kana governments ila syokaa na syĩsovya iwanza. Ti sawa? Moi ĩla wosie walikile kĩvĩlanĩ, ethĩwe very passionate na sports. Na athi katika community fields isu, eitw'ĩkĩthya stadiums in some areas. Ona twĩsĩ o team mbingĩ sya change to stadiums. Ti sawa? Na stadiums mbingĩ ona ta Nyayo, Kasarani, nĩkyo kĩtumi ona sikĩtwa Kasarani, Moi Sports Center, nini, Nyayo, Moi, nini, kila kitu nĩ Moi nĩwe wasyetie. Na akona syĩndũ mbingĩ mũno pyũ, na athi kĩla vandũ na kũngĩ akwĩkĩa airstrips na nini. Nũkwatya? Okay. Aya, Moi ĩla waumie katika president ĩla mosie ma Kũyũ maya concentrate na that field. Yu twĩsũo no tũnene nesa tũkasya Ruto katika stadiums isu endete kwĩ convert. Kwanza kĩla vandũ ũkũthi kwĩka sherehe yake, yani kũconvertiwa to a stadium. Stadium. Twambie na Embu. Mashujaa, nini, Jamhuri, nini, Madaraka Day yake ya mbee akũnie Embu. Na prior to his visit, yasembwa yasenzwa to a stadium. Na yasovwa na yakũnwa wĩa mwingĩ mũno nĩ wanajeshi. Na Kwale, ethi Kwale, tyo ũkwatya. Na ĩla ũnendaa Homa Bay. Homa Bay. Na ndokĩte Kitui. Now that is what I'm talking about. Why sisya vena ka effort ũchanelite katika syĩndũ sya mũthemba ũsu na mena similarities mbingĩ mũno in terms of performance. Aya, na ũvoo wa makanisa, makanisa nĩwĩsĩ Moi na Ruto, ndwĩsa ũma separate kuma kanisani. Masukulu, Moi na Ruto ndwĩsa ũma separate. Eka nĩsũngĩe kaĩndo kaa ka ũvoo wa education kaa konenewa ka badi. Tivo tũkĩte, tivo tũkĩte, tafadhali. Ningĩ tũkendesye. Nĩvo tũkĩte. Nĩvo tũkĩte, tafadhali. Aya, nenda kamina, eka nĩsũngĩe kaa kangĩ ka Fred. Fred ve ĩvinda ũmakombe similarity ya kwenda kũtocha andũ. You know, Ruto na Moi na andũ me very peaceful. Na until provoked, it's now when they act. Moi asumbĩkĩte nesa Kenya, ate na ũndũ kabisa, until 1982, amanya kwĩ andũ makwenda kĩvĩla kĩĩ. Ruto anasumbĩkĩte nesa mũno pyũ, until 2024, amanya ve andũ makwenda kĩvĩla kĩĩ na menda ũmumalya. So you change, na sasa unachukua ile sword ulipewa vizuri and you work with it. Nũmbelewa? So, andũ ala mowaitwe, namba, no, nakwĩa andũ monthe makwĩte, nakwĩa mũndũ wa kũblame. Mũndũ ũla wonthe wĩsĩ no asupportie maandamano. Mũndũ wonthe wĩthĩa osie microphone ta Manzo vaa akasya, "Ũnĩ nenda mũthi maandamano." Mũndũ wonthe wĩthĩa asyaie poster ya maandamano, nĩwe kũblamewa nĩ ikw'ũ sya andũ asu. Ona ti polisi. Nũndũ number one, polisi nĩ trained oke kũdeal na criminals. Na wayo mwatake deal taku ta criminal, right? Nĩkĩ tũkwakĩriswo twĩ nakwa vai mũndũ ũnakw'a, nũndũ vai andũ manathitalĩnĩ. Because vai maandamano. But kĩa vai na maandamano na andũ maku. Number two, nani, na kanenda andũ mwene nzĩa akĩw'e nesa. Na nasya, no kava nenda kũkũĩvya. Ndũkatũmwe nĩ mũndũ katika maandamano ma siasa na wĩthi. Maandamano twĩ vaa nasya no andũ atatũ mekaa maandamano Kenya. Isu ingĩ, isu ũngĩ nĩ hooliganism na anarchy. Alimũ, activists, na doctors. Asu no andũ ala Kenya maatĩĩa Article 37, peaceably unarmed. Maandamano, ketha ndũvingũa nduka yaku kwĩna maandamano, asu ndũkamete maandamano. Na ndũkangemie mũndũ wa siasa nũndũ nũkwenda kura. Maandamano, me ũnĩ na ũtw'ĩke mwalimũ nũkũtũma message yaku ndũkatwae mwana waku sukulu. Asu ti maandamano. Asu umya mũtwe pyũ na ndũkekenge. Na ũkweka ũkengwa nĩ mũndũ ũkwendea ũkwĩsĩa kula vaa wĩ nĩ kana ũmũkũnĩe. Na nũndũ ene nĩwe wasya waku, akwenda ũkwĩw'ĩthya mũno ũmũkũnĩe. Na kwĩa maandamano, ketha ve message mwalimũ ũkũtũma ndũkatwae mwana sukulu, asu ndũkamete maandamano. Disqualify that. Asante. Good. Nĩ mũvea. Kaka kĩsomo nĩona koka mũno. Tũlike vo. Nĩtwĩtha twĩsyoka maũndũnĩ angĩ o tũendee. Senator, kĩsomo kya Kenya kĩ mũisyonĩ? Nĩnasya kĩsomo kya Kenya kĩ mũisyonĩ mũnene mũno. Na nyie ta ĩla naĩ mũmbunge wa Makueni, kwĩ budget ĩla ĩnthwaa na Ministry ya Education. Na kwĩ mbesa ila maĩlĩte ũtila ikai sukulu. Na yu nĩwokaa ũkausũsya sukulu yakwe nĩ Ministry ya Education. Na mwaka ũtĩthelaa nongi, ĩ financial year tũka nĩtivĩta, na mesa kwaka kĩlasi kĩla CDF ĩkwaka na 800,000. Mayaka na milioni 2 twendete 3, na maendelea kwĩsa kũmina. Mũtĩthĩnania namo syĩndũ sya kwamie nginya wĩsa ũtũmĩa mbesa sya CDF ũminĩĩe wĩa waĩlĩte nthwa wĩkiwe nĩ Ministry of Education. Kwoou ĩla ĩkwĩtwa capitation, ndĩũvika. Na nĩwĩsĩ mwaka wa silikalĩ wathela, i mbesa ikĩtaa ũtũngwa ĩngĩ. Itanaaĩsa kũthũkũma kĩndũ kĩla inavanĩĩwe. Kĩsomo kĩla kĩ na thĩna pyũ nĩ kĩsomo kya university. Nĩnoona mũsumbĩ atenda kwĩtetea mũno, lakini ĩla kũnaĩ HELB, na kũnaĩ mũvangĩlĩo wa By the way, president yaasya kana silikalĩ yake ungu wa myaka 2 nĩyongelete mbesa sya higher education funding, nĩyandĩkĩte alimũ 70,000. 70,000 na nĩmakwandĩka angĩ 23,000 mwakanĩ ũkĩte. Kũyasya silikalĩ yake nĩ committed kwĩkĩthya kana free and quality education nĩyavikĩa mwene nthĩ. Asya nĩ haki ya kĩla mũndũ. Nũsĩ keka, nũsĩ ũndũ Kibaki wathũkũmaa, ndatindaa awetete syĩndũ mbingĩ. Akĩtaa kwĩka syĩndũ ikoneka. Ii syĩndũ ikeneenea. Andũ ala me university, saa ii nĩmesĩ thĩna ũla me naw'o. Mũsyai nĩwĩsĩ ĩvinda yĩla yũmũ wĩthĩĩtwe aendete atwae kana university. Na mũndũ asomethasya kana primary, akekĩa vitii mũno, kana kakai secondary, akekĩa vitii mũno, kana kakai university. Na kavika university, tene kweenthwaa kwĩ na ũraisi, ũkethĩa silikalĩ nĩkumya kĩndũ, mũsyai nũkumya kĩndũ, na HELB yĩvo nũũthi ũkosa mbesa wĩĩva, ũkethĩa nĩwaĩva ma fees maku monthe, na wauma sukulu wambĩĩa kũthũkũma ũitalĩĩlwa, ũtĩtilwa, ũtĩtilwa, mbesa isu itĩsyoka, na ũtĩthĩa nĩwaendeea na mbee. Lakini nĩ kyaũ twonete, nĩ kyaũ tũnoonie syana sya university ĩla kũneenthĩiwe kwĩna maandamano, na imwe yu syavanga syo syĩnũke. Nũnoonie imwana iteathangwa mũno, nũndũ ma university maingĩ me vaa Thika Road. Na mwanake, na andũ aingĩ ala manooaiwe kwanza na andũ maumĩte Nyanza, na yu we twaĩte kana university, kakasome no ietawa maiti. Kwondũ ũu, kĩsomo vaya ũkethĩa ma university maingĩ matĩ na mbesa, ona matĩĩvĩkya ma lecturer. Na syana ila siũsoma university syĩkomboa kũndũ kũthũku mũno. Na ũtĩthĩa yu kĩsomo kĩtiũlika ũndũ kyaĩlĩte. Na thĩna ũla mũnenange nĩ wamina sukulu. Etha nĩ kũandĩkanwa, kũkũandĩkanwa, ona ku kũtw'ĩka kũkũandĩkwa alimũ. Mavalũa ma kũandĩka, ma TSC mananenganawe kũu mathikonĩ. Mathiko mathela vatĩwa mũndũ ũla ũkwenda valũa TSC iinenganwe. Kũu ĩthĩa ineananw'a Kenya yonthe. Alimũ nĩmaandĩkiwe, kwĩ mũndũ ũngĩ wakwalivaie ta mwalimũ kuma 2014, ona ũmũnthĩ ndaandĩkwa. Na mũndũ ũnaminie sukulu ĩso, Aitw'ĩka we nĩwaandĩkwa, no ũtũaa eteelete kũandĩkwa. Wĩthĩa vaina wĩananu, wĩthĩa corruption nĩ mbingĩ mũno, na ndĩũsiĩĩwa, na silikalĩ nĩte kũthũkũma na corruption. Kwoou syĩndũ isu nĩsyo ithatĩtye andũ ma Kenya. Okay. Ũkethĩa kĩsomo nĩwamina, na ndwĩ vandũ ũthi. Ndũũkwata passport ta andũ ala angĩ. Wesa kwĩtĩwa wĩa, ũkwĩtwa wa mũingo. Ũitwawa Ũarabunĩ, ũthi kũĩvwa mbesa nini. Ndũkone andũ ala maendaa Ũarabunĩ ta maĩvawa mbesa syĩ kavaa. Ũithi ũthũkũmĩthw'a wĩa mũito. Kana kũngĩ mũtoswa ta ngombo ta ala manatwaĩtwe ũla nthĩ yĩna kũũ manathi kũĩvwa mbesa ila yu inaĩviwe ndeke mũtũka kũu naku nĩwaumĩthĩtw'e mbesa. Mwĩamba kwĩthũkũmĩa mwaka mũima. Na ndatĩka ya mwiso vesa kwĩthĩwa na nthĩ ĩsu ndĩ na silikalĩ, Kenya ndĩ uhusiano, syana ii sitũ syesa ũtaananw'a nĩ nthĩ ya China. Kwoou ona ũla wĩkĩie vitii esa ũmina kĩsomo, wĩa nĩ thĩna. Lakini mũno mũno yu syana mbingĩ nĩsyĩkũema, na wasisya yu, vena syana itano yu kũvikĩa yu sya university syĩyũaĩte syĩ university. Makueni twĩ na ikuũ ilĩ, natie natavw'a kũndũ na kũndũ. Ona angĩ makeyũaa me university. Nũndũ mwana athĩnie, fees ti mũĩve, wĩwa mũtiani ndwĩka, nĩw'o ũsukumĩtwe, na akũũya ona ethĩwa yu ĩthe yaku nũthũkũmaa, mbesa syonthe nĩwatililwe payslip, vati kĩndũ. Yu na koti nĩyaĩtye mbesa imwe siũtilwa katika payslip. Okay. Ta ii sya house na mbesa mĩthemba mĩthemba. Iatĩĩe ũndũ katiba kaĩtye. Kwoou serikali ĩno nĩleete kũatĩĩa katiba, na ĩtũmĩa kĩthũi, na yatũmĩa kĩthũi kũitw'ĩkĩka ũu nĩw'o kwaĩlĩte kwĩkwa. Na ũyĩthĩa matokeo ma ũndũ andũ me mũno mũno kĩsomo kĩla kĩkũema. Mũndũ ũla nũsomethya kana secondary ena thĩna mwingĩ mũno. Ndindĩaa nĩsĩ ti ĩla na MP ũkethĩa nĩtũũnengane bursary. Tũtindĩaa harambee sya kĩsomo. Na kenda mũndũ kana kamine secondary, kana kana kamine university, angĩ kana kavĩtĩte nesa mũno kaĩlĩte kũ university, ũyĩthĩa kũkatwaa ĩ university nĩ thĩna. Na kavika vu, kaĩtw'a ngili maana. Nake mũsyai ũũ nde na i mbesa. Okay. Eĩka ata? Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you. Mũsaũ, capitation. Twĩsĩ nĩla mbesa inengawa kĩla mũmanyĩw'a. Wethukĩsya Mbandi, nũnjaribie kũtetea mũno ĩũlũ wa ũndũ mbesa ino siũtw'ĩka ithe kuma 22,000 nginya 16,900. Easya ona kuma tene, ii 22,000 syĩvikaa nũndũ wa ĩ budget ũndũ ĩthaa ilye, na easya anatavasya ayumbe nĩ kenda wĩsĩ nũndũ nĩmo policy makers, wĩsĩ ĩthĩa nĩ mama nũndũ meĩkana na ngewa ya budget, onetha nĩ supplementary budget. Nũkwona kĩsomo kitũ kya nthĩ ya Kenya, nthĩ yitũ ya Kenya kĩ kĩsomo, ta tũendee naĩ kana silikalĩ ũndũ ĩnũkwasya kana ngewa sya budget ĩno sya capitation, ambunge nĩmo maĩlĩte kũmanya ũndũ maĩkana nasyo. President nũkwasya kana silikalĩ yake nĩ committed kabisa kwĩkĩthya kĩsomo kya mana nĩkyaendeea. Asante sana, Bwana Erastus. Before nĩtũngĩe ũke kana mbee, Manzo nĩwaweta kana aĩ mũmbunge wa Makueni. Vala nĩnendaa kĩvĩla. Na Manzo ile kwenda kĩvĩla kĩu andie nũndũ vaendee naĩ. Twendee naĩ. Kũu kenda kũthi ũsisye nesa. Kĩla kĩngĩ mbĩo nĩwete kũu, nĩwaweta ngewa ya kĩ mũsumbĩ ũneenie ũmũnthĩ sya alimũ nĩwandĩkĩte 70,000. Na andĩka angĩ 23,000. Waisya katika ũneni wa mũsumbĩ wĩna ũseleke, nĩkĩ nyie nĩ nthĩ wa, nĩ wa BOM, karibu ina school, ina BOM member. Na the last 2 years, tũyakwata mwalimũ ona ũmwe. This, amandĩkiwe wa serikali. Wa serikali. Tũyakwata mwalimũ ona ũmwe katika hii sukulu. Then maandĩkiwe sukulu, kana maandĩkiwe na kũ Kaptalel. Ndĩsĩ. Kwoou kĩu neenie, na nĩwĩsĩ ũitavya andũ ĩkomano, ũitũmĩa big namba nene, 70,000. Nĩwĩsĩ andũ mamba proof. Tũtwandĩkĩte, rĩu ũmanya ata? Nyie naĩle kũkũlya kana vala nĩ BOM member sukulu, twakwata mwalimũ imbya? Hapana, ndĩsĩ kana wĩ BOM member hapana. Makwata alimũ. Ndyaona alimũ maandĩkiwe vu. Anyway, ũkeka, by the way, yu tũke vaa katika capitation. Na ndambo kũnenga background yo nini. Kĩsomo kya mana kyambĩwe nĩ Kibaki, 03 alika ũu. Na kyambĩwe free primary education. Kyaĩ kya primary. Kibaki budget yake yaĩ less than 1 trillion that time. Na anzia compulsory free primary education. Na 08 aete free day secondary education, 08. Budget yake still yaĩ around 1 trillion. Na article na 2013 kwetha na Basic Education Act. Ĩla yandĩkĩtwe kana ĩla guarantee ya kana syana syonthe, kana konthe kena right ya kũkwata basic education, which is primary is compulsory. Na secondary kyaũ nĩ free, nĩ free. Kyavĩtũkĩthw'a. Na Kibaki a support that promise yake amina term. Na Uhuru alika a support amina term. Budget syoo syĩ way below 2 trillion. Oyu twĩw'a we cannot support free education. Our budget nĩ 4.2 trillion. 2025, 2026 budget nĩ 4.2 trillion. Four times ĩla ya Kibaki. So, where is this 3 million going? Syĩthi va? That's the question. But yasya ĩva debts. Our debt repayment ĩla tũĩvaa per year is around 1 trillion. So, unya 1 trillion from 4 trillion, ukiwa na nyau na 3 trillion bado. Twasye counties nino, county money syo, counties take half a trillion. No, yeah, like 500 billion, isn't it? 500 billion. 500 billion. So the question is, this difference of 3 trillion, let's see ivo katika ka system ya budget ya Kenya. Sienda va? That's why kwĩkũlũ. Ana yes, already nimekiwa, maiwe maikata, matia free katika their canteens. Ikwinda nyau twina mbesa. So the question is, where is the money going? Okay. That's a question. Capitation ya school, you know, you go 22,000, nyie, I'm a BOM member, I even a chairman of a school. Situmawa. Na wona mwamisi mbesa syenu, mũtume wa nusu. They send half of the money. Na term wa, la mũte yanga wa last term. Na tikyo kĩtumi Mbadi ayasya, new'o ayasya, we ndaikwenda ũkenga Kenya. Kana ve mbesa syĩvo ĩĩ nĩmeũtũma 22,000 na syĩvo. Kava ino mekwasya 16,900, isu nĩsyo itonya ũvika. Even that 22,000 itumawa matũmaa nusu. Na mwamina kũmina ũtamu ite ndũme, mwĩ andũ a serikali. Maimwĩa aka tũmũtũmĩe in arrears. Matũmaa for the new term. That one is, I can guarantee you, nũndũ nĩwĩkalaa board. Nĩkalaa board-inĩ, nĩ. Kwoou, na kĩsomo nĩkyo kĩndũ kya maana mũno katika maisha ma binadamu vaa duniani. Vai mũndũ waasya nĩkwenda kwakĩwa nyũmba. Nyũmba yakĩawa andũ ala aanu, andũ atulu. Nenge platform nĩthũkũme, ngeyakĩa nyũmba. Nũkwona? Mbesa ila sikwaka nyũmba nĩ mbingĩ, ona mbeo ila kĩsomo kĩenda katũmĩwa around 95 billion. Nĩyo allocation ya kĩsomo ya capitation. Mũndũ wĩnthĩa primary is around 28 billion, secondary 50 billion, na GSS around 7 billion. Kwoou nĩ around 90 billion. Housing project, maybe expert anotavya, how much are they putting in the housing project? What is it for? It benefit you? No kĩveti kĩmwe kyũkaa ĩla me launch kĩkĩnthaa the same woman ũkaa ĩla kekala. Nĩkyo kĩkalaa kĩinengwa nyũmba kĩkyoka. Kĩnengwa nyũmba kĩkyoka. Nĩ nyũmba kĩĩsaa mĩkoma. Ajo Kakamega ũkaa na kĩveti kĩu. So the point is, our priorities si wrong. Na ala me kũ advise our president, mena, memũnenge wrong advice. Nũndũ yu waananga kĩsomo, kĩndũ kya fund, kina very small funding. Nĩ focus na syĩndũ ila useless. Ta nyũmba, what are you building houses for? Who says they want a house? Ũla na nyũmba nũ? Alafu waka nyũmba, ũtethasya mũndũ o ũmwe, the beneficiary. Na no ĩthooawa mbesa. Ndĩũwa nĩ mũndũ ũte mbesa. Nyũmba, waka nyũmba 100,000 houses, watethya andũ 100,000, and that's period. Okay. You have helped nobody. Na nthĩ ĩna 52 million. Million. What are you doing? Yani, masabu nonsensical kabisa. Kuno wasya yu ĩminĩa kana silikalĩ nĩ kwananga kĩsomo. Ĩendee kwananga kĩsomo. Ĩendee kwananga kĩsomo, na ĩendee na kwananga nthĩ, oneka kĩsomo. Nũndũ syana syaema ũsoma, yu twa, nĩwĩsĩ ila free education yokie si free, twongelile 1.5 million maumie kũndũ meevithĩte matasoma, masyoka sukulu. Yu syĩ syana isu, na yu kumaanisha kana crime Crime rate ĩla yĩ katika ũtũi nĩyambĩĩa kũoleka. Kũu wakusa kĩsomo, syana sya drop out of school, wongela insecurity. Thĩna mwingĩ vyũ. Nĩwananga security ya nini ya nthĩ. Nĩwananga quality of life. Yani, ya affect ya everything else. So, ndona kwĩa andũ ala mekũ advise mũsumbĩ ta Kilonzo Joseph vaa. Na nĩsĩ nũndũ nĩkalaa katika ala mekalaa ma advise ya mũsumbĩ. Mũthi mwĩe ona kava akaũngamya housing project ikaũngama. Kava akaũngamya maũndũ ala angĩ ekwĩka ma design ma aka makanisa na ku State House. Isu ikaũngama. Akaika renovate State Houses ingĩ syake. Na mbesa isu aikia katika kĩsomo. And I think nthĩ ĩno ĩendee nesa. Ĩĩ. Asante. Kilonzo, yu twĩ kwaku. Nĩwewe atongoi asu. Nĩnamew'a nesa mũno. Nĩasya silikalĩ ĩkinyangĩe nthĩ kĩsomo vyũ. Yu ĩ, kadebate kaĩ kaseo mũno. Na nenda yu mwene nthĩ ambĩthukĩĩsye nesa vaa. Vaa nĩvo ngwenda ũmũnenge ũĩ. Fred anena kĩndũ kĩseo mũno. Kana 03, Kibaki nĩyo wetie free primary education. Compulsory. Na 08, he is very correct. 08, ete free day secondary. FDSC, free day secondary, I mean day secondary education. But then, allocation yaĩ only 10,625 shillings per student. 2015, Uhuru ame change to, nũndũ wa needs na growth of schools and all that, ame change to 12,875 shillings per student, syambata. And then 2018, na nĩsĩ no welesye growth ĩsu, nũndũ ketha kĩsomo nĩkyatw'ĩka free primary, na andũ maingĩ mo nini, mo transit to secondary. Masukulunĩ. Government ya Uhuru, 2018, mendee na ũsũvĩa, makwĩyũmbanĩsya budget. Na Mbadi nĩ expert, I will tell you why. Ma project na ma propose tumye mbesa ii kuma 12,875 to 22,244. 22,244 shillings. 44 shillings per student. A proposal yĩkĩte katika budget. Within that year, mekĩtisye makwĩva 15,000. No mbele Erastus. Ma propose chao? 22. 22. But mekĩtya same year makwĩva chao? 16,000. No, 15, not 16. Per student. Per student, 15,000. Na ũndũ Fred waweta, no also, no be a member for several schools. Na nĩnĩsĩ kĩchĩthĩa syana, ona kwĩ ingĩ sivikaa syĩ less, you can ask teachers. Kwĩ ingĩ makwataa, na ũkwĩthĩa number of students ma syahania. In fact, you see, ona kwĩ imwe makwataa, manewe budget ila manewe school, maanie syana ila menasyo, mekĩtye kana kamwe kekwata 3,600. And it is true. True, true. Ask anyone. But inenganĩte chao 15. Mbadi ĩla wosie, ĩla wanengiwe mwanya wa kwĩthĩa e katika treasury. Ve kĩndũ kĩmwe waneenie kabisa. Amina kũsisya documents, na akunĩkĩla kĩla kĩndũ. Eie Kenyans, atavisye policy makers, in fact, aĩ na mbunge. Amea, when we are doing these things, tweke kwĩthĩa na ambitions syĩ ĩũlũ mũno na kũsovya budget yĩ ĩũlũ. Number one, tũsyoke gaka education. Nĩtwa agree kana ma propose 22,000. Na the same year methĩa mesĩva, na masĩva syĩlĩ ũu. Give it to Ruto. Osa serikali yake, aing'aĩsya, ambĩa ũsĩva syĩ 16,900. Kuma 15 ĩla yatiwe nĩ Uhuru. But nũndũ yu andũ menda kũatĩĩa siasa, na andũ ma siasa makosa ta ka mood na ka loophole ka kwenda kwonany'a Ruto ndakwete kĩsomo, yu menda ũvũa mavũthĩte ako. Na mekwenda kũatĩĩa kana kũlya, ona no wĩta alimũ another show iyo wamakũlya kana mbesa isu kana 22 kana ve sukulu yaikwatisye 22. No. Uhuru mwene asĩvie syĩ 15. It's only Ruto who has come to pay 16,900. Ti sawa? Okay. Ona syake, ona asyĩvu, na sya sukulu ingĩ sikwana, syĩkitasya syo less anyway, syĩsaa kwana. Na budget itũ ĩ issue, na nĩvo nũkaa ngũtavya yu atongoi ta mendaa makengete, na nĩwĩsĩ nekala vangu ya, in fact, nĩvika vandũ nĩ mwene nzĩ. So ũla mũndũ wa siasa akoka, akũtavya ũvoo wa tax. Mwe ona ndakakwĩtye kura, na akosyoka. Nũndũ we can never do without taxes. Collection yitũ twĩ vaa, Fred, it is at 2.5, hata haijafika trillion. Masavu weka vu ma trillion 1 kwa education, half to counties and ona tũnavika syĩndũ ingĩ, it's already having half of it, what we collect. Na mũndũ wa siasa akũka vaa ekenga mwene nzĩ, ũũ nĩwosa loan, ũũ nũtũtaxia twĩka. Lakini asyoka kwĩkala vano, asya sukulu ndĩ na mbesa mbano. Twamba ũkwatya line ũmwe. Ve kĩndũ kidogo, ve kĩndũ waweta. Yeah. Priority. Yes. Menengane ngalĩkonĩ ya nyũmba. Measya mbesa ino syo syũtũmĩka vaa. Nyũmba 120 billion. No twamba ĩkĩa vaa kĩsomonĩ. Yu, nani, serikali ĩ like four areas of attention, eh? Ĩ salaries, ĩ expenditure, ĩ developments, na ina loans. Kuna ingine tu hapo. Na syĩndũ isu syonthe syendaa equal attention. Priority isu mũkwenda ũneenea no siasa. No ũndũ ũmwe na kwasya mũkambe kũĩva alimũ, mwambe kũtwaa mbesa sukulu syana syasome. It can never work. No ũndũ ũmwe na kwasya ndũkĩve ma MP, mbesa ii tũkwĩsaa ũmeva tũtwae sukulu. Ma MP mena kiti yĩtawa CDF with a lot of money. True. Sure. Tata twĩsũa ũme, that is not a priority. Tũkue mbesa ii twĩkĩe katika kyaũ? Capitation. Education. Ma MP president ũsu nĩ kyoko. Okay. Ti sawa? Kwoou ũvoo wa priority ũsu twamba ũwia kando. Na isu nĩ normal. Ona ngũnenga example ĩngĩ na maisha maitũ ma kawaida. No ũkitie mũndũ onelea kũya, nũndũ mbesa ila ĩnasyo ekĩte savu ya kwĩkĩa ngalĩ yake mauta ĩmũvikye destination ĩla ũkwendaa kana fare. So ve vandũ vavikaa ũkwĩthĩa priority. Na kĩla twanekwĩtĩkĩlana ta ene nzĩ nĩ kana budget yitũ nĩ tight, na collection yitũ ndĩvo. Na twona mũsumbĩ akũtwĩa twĩve tax, please, ekai twĩve. Okay. Nĩ kana tũkwatĩe syĩndũ ino itũneenea ta education. But mwene nzĩ nenda akwate kaa, vai na education ĩnesa ũkwatwa. Vai na, Eka aminie nĩ kana ngũnenge mwanya. Tafadhali. Vai na education ĩnesa ũkwatwa nĩ Ruto. And in any case, ũũ nowe mũsumbĩ wa mbee. In 2 years, nĩwaandĩkĩte alimũ 76, na monthe mena mũsala. Ti sawa? Kaindo kau ka Fred kwasya angĩ na nesa ũmona, 76 kwa map ya Kenya nĩ kaindo katiti mũno. Very minimal. Nĩ ta andũ ala ũnengete wĩa. O ĩndĩ nakwĩe nenda ũmbetee vaa ngwonie kana Ruto nũnengete andũ close to 7 million jobs. Seven. Ũnengetwe wĩva? Nani, Erastus? Minia, Erastus. Minia. Housing peke yake ena 420. That is almost half million. Domestic ila ingĩ sya kawaida ila formal ila andũ me maovisinĩ, it's around 600. That is a close to a million. Kwĩna ino sya mũtũa sya nza. Ti sawa? Ii sya andũ mothi nza, it's around 400. Now we are at 1.5 in just 2 years. But namba ĩsu nĩ nditi mũno vyũ among 60 million Kenyans andũ kwona. Na andũ ma siasa nĩmene. Lakini nono nĩmakwenda mood yaku ya one term. Moka mokenge wĩtĩkĩlane amo manenge kura. Wenda kũmbĩa twĩsuo, nono nĩsĩ senator uma baada the next position nĩ president. Ndakatũ tax, akatũ tax. Wenda ũmbĩa twĩsuo senator atwĩka president andũ aa me vaa nza vakuvĩ 20 million makwenda mawĩa akamanenge wĩa, atago nũndũ Ruto ndanamanenge, ndamanenge. Minia. So, tũmanze kura na nzĩa ĩla yaanĩwe, na tũkwĩka kĩla kyaanĩwe, tũtwae nzĩ ĩno mbee, okay, tũto confuse andũ na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Thank you. Thank you. Nĩ mũvea mũno, nyendaa ũminie vau. Sena ve kĩndũ ũkwenda ũweta. Nenda kwasya nenda ũsome kidogo, nenda ũsome SMS. Thĩna ũla mũnene ti atĩ nĩ kũĩva tax. Ona andũ ma Kenya measya keka nĩtũĩvaa tax. Na tũyona malelũ. Tondũ ũmũnthĩ natembea kũndũ kũmwe Makueni malelũ nĩ mathũku mũno. Keka nũĩvaa tax no ĩthĩa nĩwene ũlelũ ona wĩntho ũyenda kwongela tax. Keka nũĩvaa tax no yĩthĩa kweli andũ nĩmaendee na ũsũvĩkĩka. Na mwalimũ nĩ mũĩve, kĩndũ kyonthe, mbesa nĩsianĩe. Lakini mbesa siumwa, tũumya tax, na andũ anini maikũna corruption, matosa matĩkĩa mũvuko, matĩĩvwa malelũ, mataathũkũma, matĩĩvwa sitima, ũtemwĩkĩa. Yu, thĩna ũla mũnene Erastus wĩ vau. Mbesa keka tũsyona, na ũvũngũ mwingĩ mũno vyũ, ũvũngũ ũkethĩa nĩw'o ũtũmĩka. Keka, nyie onakwa ndithwa na thĩna, ndilawa mbesa mbingĩ sya SHA na si. Lakini yu nĩsyokaa ngalika ĩngĩ mũvuko, nĩĩvĩe mũndũ. Ona housing nĩ ndilawa. Lakini yu yĩthĩa ndikwona mũndũ ũla eaĩlĩte ũtetheka atanatetheka. Andũ bado meokĩlw'a na silamunĩ. Na onthe ila ingĩ ta Rwanda syĩthũkũmĩsya mbesa nesa syatila andũ. Kwoou, okay, twatilwa andũ tax. Syeke wĩwa katika corruption. Sithũkũme kyaw'o vate mũnuka mũthei, na vai mũndũ ũkethwa na thĩna kũĩva tax. Asante. Nenge special treat tu nĩsũngĩe. Aya, a minute. Request. Ngũnenga a minute. Senator yasya koti twaĩva tũwone. Mwene nzĩ, eka tũneenee corruption Kenya. Katika manifesto ya Azimio na Kenya Kwanza, kĩla mũndũ nĩwaĩtye nũkũdeal na corruption. Na nĩ kaindo kaseo mũno ka mentioniwa nĩ Manzo. But I can tell you, ketha ve mũsumbĩ ũũngamĩtye corruption Kenya, nĩ mũndũ wetawa William Samoei Ruto. Kũũngamya. Kũũngamya. Kenya kwĩna corruption. Kwĩna, let me explain. Kenya, Kenya. Ndikosa, by the way, ndikosa. But no sile loopholes to 90. Wakũlya Kenyans maingĩ makwĩa masks syaĩ sya COVID na itũmĩawa nĩ ndakĩtalĩ sivitalĩ. But mask nitũmĩtwe katĩ ka government departments by government cashiers. Our four presidents, Kenyatta, Moi, Kibaki na Uhuru, maya deal na corruption. Mbesa ila syonthe twĩvaa ta isu, ũnona ũkwĩkwa apply ID, ũkwĩka ata passport, wĩkwona wanyama katika KWS, wendaa wĩtwa cash. Na ũla wosa cash no mũndũ takwa. Na mbesa isu akũmanya ũndũ ũkwĩka nasyo. Na Ruto alika katika serikali within less than a year, asovya single business account, ila paybill ya 222. Weka nesa, weka nesa wakavuna alika na e-Citizen. E-Citizen nĩ ĩthĩĩtwe. Isu no siasa. Corruption. Isu nĩ siasa. Nĩ siasa. Corruption ĩkĩtĩte kuongeleka Kenya. Kidogo, acha amalizie. Ngũnenge mwana friend. Eka explain. 222. It is a platform that is, it is God sent. Na ũla watũmanie platform ĩsu, anwe no manzwa vawe, anewe reward Kenya. Nakwĩa Kenya ĩnoparĩtiwa ta soko. Ũndũ wonaa mũndũ eyovete kaino vaa ka kwĩkya mbesa. W'o Kenya ĩnoparĩtiwa kamũvuko. Kamũvuko. Wanewe mbesa ũkwĩkya va? Twĩsĩ ũthi vaa Nairobi National Park, kana Samburu, kana ũthi ũka apply kĩvandĩ, kana passport. Wĩkĩtye mbesa syaku syĩthi katika chao? 222, 222. Na mbesa isu syonthe syĩthi akaunti ĩmwe. Na katika akaunti isu vala syũkaa syĩtũ safe nĩ kana ĩ, Erastus, nĩ kana mbesa isu syalika vau, isyumaa vu na channels. Ti tai, isi kana mbela kũkĩa mũndũ anosaa vano, akwĩkĩa vaa mũvuko. Na andũ ano siasa makwenda ũvũa nakyo kĩla twĩsĩ, Ruto nũthũkũmĩthĩtye mbesa. Na nĩyo kĩtumi ũkwona anakwatie mwana waĩ. Ona oyu ona SGR ĩnatindie tũstrugglĩte. Ketha nĩ SGR, tũnaĩ tũdefaultĩte. But kuma asenzya na payment yonthe yatw'ĩka nĩ ya 222, SGR na twĩsĩ o Mũchina nĩwendie. Nũndũ installments nilikaa on time. But this is the point, eh? This is the point. Corruption, corruption ĩkĩtĩte kuongeleka by 90%. 90%. Thank you. Yongelekete na 90%. Ona nenda ĩ. Aya. Nenda mũndũ nĩ time nĩsiendie mũno. Yeah, a minute. Nĩsome SMS. Pe body ĩtawa OCCPR. Ila no body ĩmwe katika dunia yĩkaa corruption, yĩkaa maũndũ ma kũsisya who is corrupt in the world. Na yĩkie study yao last, I think, early, late last year. Ĩsu ya Munyoro. Kadimine. Ĩsu ya Munyoro. Isu nĩ body international. Ya Munyoro. Na yarangie first corrupt person in the world, ta former Russia president. No waĩ number one, the most corrupt person. Lakini nĩwaumie. Number two, ai President William Ruto. Ĩsu nakwĩa nĩ kĩla dunia, dunia nzima. Dunia nzima. No. Na dunia usi nĩ Russia naumie. Ku ndu ti president yu, who is the most corrupt? Ũla wa Syria. Who is the most? Ũla wa Syria. Erastus. Ũla wa Syria. Erastus, na nengĩ, kidogo. Kana kathi na andũ. Be ũnanene ngewa sya ũlũsani wa mina. Nengĩ matiti chao kĩngĩ. Ovatiti tu, nwene, kaitwa kune nakonie. Na nĩ kaw'o. Nĩ kaposta kaumiswe. Ti kĩndũ kya, kethwa nĩ kaw'o ĩ. Onake nĩ wĩsĩ. Kethwa nĩ kaw'o ĩ, twamina show ĩ. Onaku no wĩsĩ. Enda ũtumĩsye details, eh? Okay. A proper report ũmĩtũmĩe Erastus, ũmũtũmĩe senator na ndũmĩa, tũmĩone. But no kaposta ka office wa Kiambu. Yes, kai official, it is not official. Okay, share. Share. Sawa, thank you. Thank you. Kĩcha ũlũsa nĩ twĩmina. Asante. Nĩwethaa kũja Erastus. Senator Manzo asya ũlũsani wongelekete na 90%, Kilonzo asya ũlũsani ũtheete na 90%, naku ndiĩsĩ wasya ũlũsani na nĩkalaa katikati, nĩtatũmĩa statistics na data. Asante. Information ila katika dunia, ndiwe ndata syakwa, my opinion. Eka tũiwe na mwene nthĩ measya. Sawa. Ende mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, na nĩ mũvea mũno. Kilonzo yu nengĩ yu ndwamba kũtulĩa, wamba ũkunda kaw'o. Ndiĩsĩ kana nũkwenda coffee wĩkĩwe. Kana wĩ sawa. Coffee, coffee. Naenda nthĩ mamũtavye. Kevo nenga Kilonzo coffee. Nĩ kenda wĩsĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Nenda ũsoma motũmani. Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Semba nthĩnĩ wa page isu syonthe, nũkwĩthĩa twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe, na ũkatia ũtũmani waku vau kana ĩkũlyo. Nĩngwĩtha ndisoma yu, nĩndĩ noosa laptop ĩsethĩa nĩnalika kũsoma maũtũmani maku, na ĩndĩ kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Vate ndĩvi nĩngwona maũtũmani asu, nĩ asu maendee na kwĩkĩwa vau kĩoonĩ kwaku. Nĩngwĩtha ndimavĩtĩa, na ĩndĩ YouTube, Mũtongoi TV Soko FM Official, nĩngwosa simũ ta itano kwĩsĩla 01138009775. Twambĩe na Facebook, mũndũ ũkwĩtwa John Kioko easya Kenya ĩendee naĩ, very sad. Joseph Mwangangi easya tũendee naĩ ta nthĩ. Charles Lozi easya vaa Kenya nĩvetie mũno, easya Kenya nĩvetie mũno. Gaucho yule Justo easya kĩla mũndũ nĩwene ũndũ Kenya ĩendee, tũendee naĩ mũno. John Kioko easya, listen from Makueni County at Masongaleni Ward, Chumani. Ruto must go home on Tuesday, 8 August 2027, my senator. Na ĩndĩ ũsakũani ũketha matukũ 10 mwei wa 8, that nĩ ngũvĩtya 2027. Tuesday, yeah. Aya. The Ruto must go home. Mũtongoi Pato Mwani sana, nake easya, kethya atongoi asu na ndũkakethye ũsu wa UDA. Ti mũseo. Nũkwĩw'a silikalĩ ĩsu kũkwata mbau vala mavikie mena tamaa nthũku mũno, twasi kya kwaka kanisa State House na sya ũnengane na kwaka nyũmba nĩsyĩkwoneka. Oyasya mbesa sya kwaka kanisa na sya kwaka nyũmba nĩkwoneka, na sya kĩsomo na kũĩva alimũ na matakĩtalĩ iyoneka. Mo mathi naku na mayĩw'a nthoni, matongoew'e nĩ. Aya, sawa, sawa. Ũtũmani waku nĩwavika. Daniel Wambua na mũineenea sivitalĩ Makueni ĩingwa ndawa. Okay. Nake mũndũ ũkĩtwa Christopher Mbaluto easya silikalĩ ĩendee naĩ nũndũ andũ ma upinzani mayonaa kĩndũ kĩseo, na nengĩ mũndũ ũkũmena, ona ũkasũnga wĩ kĩw'ũnĩ wĩw'a nũkũũlũkya kĩtoo. Kilonzo ketheka nue ũneena points sya kwaka. Paul Jackson, Erastus mwatindeta nesa kũlya atongoi asu atĩ Raila kwĩthĩwa ananeenie ta ũkũkwata mbau ũneeni wa Sifuna kw'oko kwĩmaanisha ata? Nĩ kwonany'a kana Raila e silikalĩnĩ shingo upande. Nũkwona Raila ta ũkamũkwata kw'oko Ruto 2027, kana nĩmũkwona akamũtia ongame kĩvĩla kya ũsumbĩ? Kwa nĩ manzũngĩe makũlyo asu, vatonyeka nĩ Paul Jackson kuma Mũlango, Kitui Central. Na ĩndĩ nake Miriam Makeba Mutua, Erastus Ngelesi, Senator Maanzo ĩkũmbĩnĩ. Kama kawaida, Kenya yendete direction ĩte nzeo aki, yaani kũtembea Kenya no mũisyo. Nĩkĩ yu atongoi kũi kanisa nĩ atia silikalĩ ĩno ya methoi nĩ yake? Asu nĩ makũlyo ũkũlĩtye. Nake mũndũ ũkwĩnwĩtwa Anthony Musyoka, ngũlĩlye Maanzo ndeto ila inaneeniwe nĩ spika wa Kitui, Kinengo, kana enda kũminwa nĩ Kalonzo, nũndũ nĩ threat kwa mwanae. Yo mwana Kalonzo enda kĩvĩla kĩva kya kelĩ? Nĩ ndeto ila syaneenwa nĩ Ngula kũya Masongaleni. Okay. Sami Kiema, Eras kwa kũlya Maanzo, upinzani ĩkwete kũsiĩĩwa maitwaĩĩsya maũmbano nĩkĩ? Na maema kwosea CS Murkomen na Ruto na ũtongoi wake atũa nĩkĩ? Kana meenda ata? Nĩw'ĩte woo mwingĩ mũno kwona mĩkola, aha, na goons, kwani Kenya ĩtw'ĩkie, aha, ya Ruto. Okay. Bena Benize Kilonzo, kwani yĩla Ruto wĩthĩĩtwe aitembea na kũea ngewa ya two term, kwani ndethĩawa ndakũna siasa? Josephat Vundi kelĩ nĩwaumana katũkĩle. Aha. Kanĩsisya ũngĩ. Aya, waneena nai, waneena nai ko wĩsosomeka. Aha, vaa tũkĩlĩte. We, Charles Kilwe nĩwe waneena naĩ mũnango. Aha. Kĩla mũndũ nĩ entitled kwa mawoni make. Gregory Paul Kitonga, I listen to the gentleman from Kitui, Kilonzo. He is a very never entertainer. Aha. Mwĩzolea, mwĩzombea ndikaete andũ ma UDA nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩkũmbĩ ya siasa yĩnthaa yĩlyĩ ũu, na kĩla mũtongoi no nginya akwate mwanya. Kwoou ala mũmbĩa ndikaete andũ ma UDA kwa ndaĩa syonthe, ketha nĩwĩthĩtwe yatĩĩa ĩkũmbĩ kuma 2021, no mwĩsĩ ĩkũmbĩ ũndũ yĩnthaa yĩlyĩ. Kwoou tafadhali, kwa ndaĩa syonthe, twĩsosiĩa andũ ma ngalĩko ĩmwe. No ũndũ ũmwe kũmbĩa, no ũndũ ũmwe mũndũ kwa ngelekany'o kũkwata mbau UDA, kũmbĩa mũikambĩle kũete andũ ma Wiper kana andũ ma upinzani. Ti sawasawa. Kĩu twamina. Mwakwati ata? Deacon Ndaka, Erastus watinda ata? Please, mbĩe Manzo na Mũsaũ Ruto anaisye ing'ei iathwe na ũvinzani ũtwĩaa ing'ei ietawa nĩ serikali. Yu metetea ing'ei nĩkĩ kethĩwa ti andũ moo? Okay. Kweli sio. Mbona ulisema serikali haina pesa ya masomo? Joshua Mwania. Nicodemus Mutisya, Erastus, ngethesye. Yu wauma mũtongoi, iko nĩsosoma ũtũmani waku. Kwa ndaĩa nye ndisoma ũtũmani umanĩte. Na nĩkwĩa ĩkũmbĩnĩ, ona weew'a Manzo ũkalia, weew'a Kilonzo ũkalia, kana Mũsaũ, andĩka ũtũmani tu wĩna ndaĩa. Atongoi onthe manengwe ndaĩa, tafadhali. Ti sawasawa. Yu mwanange kĩvalũa kyũmũ kya kũmantha. Tũmanya ũndũ vaa. Okay, okay. Manzo uko sawa, Joshua Mwania. Erastus. Vaa ũmũnthĩ mwamũa kwĩta Kilonzo masyĩtwa onthe. Aiye. We, ĩndĩ. Hey. Sawa. Erastus nĩnamũkethya mũno, nĩ vaa Dagoretti South, ngethesye my Senator Manzo, Fred na Kilonzo. Kĩndũ kĩtawa one term nĩ constant na kyongelekete kĩla mũthenya. Atongoi ala me ngalĩko ya president mevo nĩ kwĩvitha, nĩ kwĩtha nĩmeũya mbesa. 2026 ũkoona nguthu nene ya ambunge makakoloka from Kenya Kwanza. Kilonzo aneenee syĩndũ ila mũneenea, ĩndĩ ti syĩndũ irrelevant. Ekalĩte na andũ ma UDA akakwatwa nĩ, in quotes, ũkola. Ruto akwata kura 1 million, akatũtavya aumisye va na akũnĩwe kura nũũ one term. Aya. Samuel Mbothi Jeru, Erastus, the government of today is a big disappointment, a total failure, and the only fair thing is to vote it out as soon as possible. Ũsakũani 2027, eh? It really pains to see someone like Kilonzo to defend this government, ODM, which has always been a one family property, is in its sunset days. Itasambaratika into pieces after Raila exit. To Honorable Manzo, what strategies are you putting in place as the royal opposition to make sure Gen Zs wamechukua kura in large numbers? Senator, nwĩtha wĩsũngĩa ũsu, na pia nĩngwenda ũsũngĩa ala meũkũlya ĩũlũ wa ngewa ndononi o kũu nyũmba sya maũvoo ĩũlũ wa presidential flag bearer wa ngalĩko ya opposition. Maũvoo manawetaa Mheshimiwa Kalonzo nĩwe ũkwoneka ena marks maingangĩ. Kwani senator ndaenda kĩw'ũ? Ũsu angũlya, kwani mũvie kĩw'ũ kya senator va? Meshack Mumo, waeka kwaiwa nĩ ĩkũlyo. Anyway, Manzo, ndũketĩkĩle mũndũ ũsu akenge Akamba. Aĩ kĩwanza Masakũ na akũlwa kĩva ndesĩ easya kĩva. Ũvũngũ nĩ mũthũku mũno. Aĩ o vandũ. Gift Mũthũsi, asanti. Nende nominũkĩlya maũtũmani, nĩenda kũsoma in the next 4 minutes. Nenda kũsoma maũtũmani ma Facebook nginya saa 5:40, nĩkenda nĩthi YouTube. Mheshimiwa Manzo tavya Stephen Kalonzo Musyoka akoome ũndũ wakomaa 207 ground kũu Huruma, Mlango Kubwa, Mathare, Eastleigh, Kariobangi na Dando measya meenda kwĩw'a wasya wĩ ĩũlũ na ndakatheke na mũndũ. Nĩtwĩyũmbanĩtye kũmũkũnĩa kura 2027. Tyo weew'a? Kũu Kalonzo wa ndakasyoke ĩtina. Motũmani o manini. Maingĩ nĩ koko kĩla nũndũ mwaneena naĩ. Joseph Kĩnyungu ũnengetwe wĩa wĩva we nĩ Ruto? Francis Nzioka Kĩvuva. Ĩndĩ Kilonzo ko wĩkalaa nthĩ ĩva? Vinci. Steve Sainya. Sainya? Kainya. Oh, Steve Kainya. Erastus, hii serikali iko na kasoro sana. Juu on their days education, oh, on our days, education was free, but now they abolished it. Do they care for the others? I'm very well sana. Steve, ka Massmart. Ũsu nĩ wa vaa Massmart, vaa nthĩ. Asante nũndũ wa ũtũmani waku. Aya, ndatĩka itatũ syominũkĩa motũmani. Ndakĩtalĩ Kamwele Mũtinda, nayo weekend mwamĩkũlya yĩasya ata nayo? Weekend yĩasya ũnĩ nĩ Monday. Yeah, following live from China, Monday, ndani. It's one term deal. Change is coming. Mwana ũsu wa Yuda. Ehe, okay. Wajinga ground, eh? Wajipange, ground ni hot. Ũsu e China. Nĩasya China ku weekend yasye Monday. Na kweli shule ya Ruto ni kali, amefunza kila mtu uongo sasa. Huyo Kilonzo anadanganya live, but sisi ndio tutapiga kura. Sasa soma comments na uniambie ni wangapi wanasupport Ruto. So you mean sisi wote ni wazimu? Steve Kimanzi. Anenge tisu ngusoma. Sawa, naona ũtũmani ũsu kĩu waweta nĩ sawa sawa. Kĩndũ kĩmwe Ruto nĩsĩ nĩ kana nĩwĩsĩ kũlekya mbesa institutions vate mũvango nĩ risky na nĩ kũthothea corruption kwa kũlya maanzo mbesa ila syaĩte syana ata. Kwasya housing fund ĩthi education nĩ funny. Kyakya, ĩsu kĩndũ funny mũno. Hapa FB tupige kura tuone ni wangapi wanasupport Ruto ama ni sisi tumelewa. Mwendwa Frederick, about corruption, Ruto runs a government with minimal corruption cases up to date. If there are corruption cases, name them versus the previous regimes. Ũsu akwata Kilonzo mbau ĩana kwa ĩana. Erastus kethĩa atongoi asu mũno. Ũsu wa UDA ekenga andũ atharani. KK is a failed regime. Frederick Kamuti. Nicodemus Mutisya kwa kũlya Kilonzo, we ta mũsyai aĩle kwamba kwaka nyũmba kana nĩ kũsomethya syana? Seconds, ũtũmani ũmwe. Kanzome elĩ. Nĩndĩ nalika ĩkũmbĩnĩ, kwĩ kyaũ kũũ kwĩ mĩsakwa. Starboy Kenny, karibu ĩkũmbĩnĩ. Yo Kilonzo nĩwaete propaganda, please. Akenya nĩ athatu, please. Gregory Paul Kitonga. Na ĩndĩ wa mũthya kabisa nĩ Nzonzi the Stephanson. We, kĩthũku. Kwa ngethesya atongoi asu, lakini ũsu wa UDA nĩ mũsaliti. Hao ni watu wa kutoa speeches, but later on wanasema walikuwa misquoted. That's unsoberness. Na nengĩ, Ngai wa nja ndakomaa. Tuko hapa tukitegea sikio, tukitegea siku ya hukumu. Congrats to Manzo and all people who are against Ruto. Hashtag Ruto must go. Na ĩndĩ akasya constant. Haya, nĩ mũvea kanĩsembe YouTube. Asante sana kwa ala mwendeee na kũatĩĩa ĩkũmbĩ ya siasa mũtandaonĩ wa YouTube. Nĩnũkĩte osa simũ syenyu, ala namo mũkwĩtha mũikũna simũ. Kwoou, andũ ma simũ mũikakw'e ngoo, nũkĩte kw'o mĩtũkĩ. Twambĩe na mũndũ ũkwasya, kethya Manzo mũno, na wĩmwĩa nĩ mwĩloela nĩ o vaa ngalĩko sya Saguri, Garissa. We, Garissa, ve vandũ vetawa Saguri. Benja Nyolo, Erastus Kilonzo nĩ, aye, ĩu aweta ndi na wĩw'o wa kyoo. Simon Musao, Erastus, maũndũ ma silikalĩ nĩ atatũ. Silikalĩ kũeta nĩkĩ andũ meũthamĩa mawĩa moo ethĩwa Kenya nĩ nzeo. Oo, easya nĩkĩ andũ meũthamya mawĩa moo etha Kenya nĩ nzeo kũtwaa nthĩ ingĩ. Nixon Musyoki, at least Kibaki brought motorbikes. Uhuru, SGR. Ruto, question mark. Medosa, hi Erastus, kwa kũlya Maanzo, Kalonzo aendie va? E UK. E UK, eh? Nini naweta, tuyambia. Navika va. Shadrack Munyao, Erastus, uliza Kilonzo amelipwa pesa ngapi na Ruto, turudishe. Shadrack Munyao, Erastus uliza Kilonzo. Aya, ninasoma. Paul Mbingu, Kilonzo Kinyungu, enda kĩvĩla kĩva we? No kũtũtavya no we mwene. Mister Song West, Kilonzo, I love you because you talk the truth. See about kiwanja ya Kitui upinzani, complain hiyo ni nini? Na hiyo kazi inapea watu kazi. Kilonzo we wĩ mwau. Bernard Ndolo. Nixon Musyoki, ask Maanzo, why are you not suing Murkomen for all this? This is too much from police. Na ĩndĩ ũsu nũngĩ wa kelĩ akũlya ĩkũlyo yĩkũlĩtw'e nĩ mũndũ, ve mũndũ ũngĩ wakũlya ĩkũlyo ya mũthemba ũsu. Tũke kwa mũndũ wĩtwa Boniface Mutuku. Kilonzo, kwani wewe sio Mkenya? Hey, mwana mũgu ainena Kĩkamba. Kana ende mwĩasya ata? James Musyoka, two term. Justus Wambua. Ĩndĩ Erastus. Ũnetwa Justus, eh? Wambua ũmũnthĩ mwamũa kũlya makũlyo mevende. Engũlya kĩnyozi wakwa enthaa va. Enthaa va Masakũ town, eh? Wamwenda, manthe. Ngũũtwaa kwake, etawa Henry Musau. Kana Muli, nũsyaasya ĩkũmbĩ ya siasa, by the way. Nĩ ovaa Kitengela town, Riko Kio. Tosh Baba, Ruto anafanya kazi sana Ukambani kuliko Kalonzo. Politicians should not be allowed to do politics in church. Nixon Musyoki. Joseph Kiswele. High five from Spain, Erastus. Kwa kũlya Maanzo, Senate yosete ĩtambya yaũ kũtetea kĩsomo Kenya? Ĩkũlyo ĩseo. Ũsu umĩte ngalĩko sya Spain. Ehe, asante. With all due respect, leadership is about building a better future. When education is underfunded and taxes are high without the visible benefits, it puts a burden to ordinary citizens. Ũsu etawa Nicholas Mutisya. Josephat Musau, kuma Kitui Mbitinĩ, Kĩangwa. Ya, umĩte Kĩangwa. Kaveta. Kilonzo, kwani unakaa Kenya gani? Hiyo haina shida, wacha kupoteza watu Kilonzo. Chunga, usisalimiwe. Nyamaza. Ũsu nĩ kuma Kĩangwa kũka kwa Kilonzo Kabati, ngalĩko ĩsu Kitui West. Kĩangwa? Ĩ, Kĩangwa vaa Mbitinĩ. Oh. Nĩ vakuvĩ mũno. Nĩ less than 50 kilometers. Kwoou akwĩa nĩmatonya kũka kũũ. Kĩongwe. Ũũ nĩ wa Kĩangwa. Kĩangwa. Oh, Kĩangwa ĩnĩ nĩ mĩsĩ nĩ ya Mbitinĩ. Ti Mbitinĩ ya kwa Mũsaũ. Mũuo TV. Ĩ TV ĩtawa Mũuo. Ĩsyaĩsya ĩkũmbĩ vaa Mũtongoi TV. Kilonzo, eka ũtũkenga. Na nengĩ nĩ ta wĩkalaa nthĩ yaku. Alafu nenyu Maanzo, timu ya SKM nĩmũũtũvalũkya. Ĩkasei please. Gachagua esie kwĩtũma mũno please. Gachagua etw'ĩka etũma nginya nthĩ sya nza. Two terms for Ruto, atoki Mister Song West. Simon Maundu, hapa ni Kalonzo tu. Hapa ni Kalonzo tu. Asante. Na ĩndĩ. Okay. Sawa sawa. Asante Maanzo. Sino kaindo kavalũka ketawa talk back. Frank Muthama yasya, Kilonzo, congratulations. You have graduated from the school of lies. Aya. Eka nĩsie maũtũmani maĩlĩ itatũ kenda imwe itano, eh? Asu me vaa simũnĩ kwakwa, nĩmo ngũsisya yu. Ala andũ Kilonzo ũkũweta methaa masyaĩĩsye TV, na methukĩĩsye radio kũmbĩa siasa, na matatũmaa maũtũmani kũũ online, matũmaa vaa nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ, nĩenda ũvingũa portal yakwa, nĩkenda wĩse ĩthĩa nĩnamũsomea maũtũmani asu kwa mĩtũkĩ, nĩkenda nũke nose simũ. So in the next 4 to 5 minutes, nĩtha ndiosa simũ, wĩyũmbany'e kũkũna simũ. Erastus nĩ kwa ilĩ itatũ kenda ĩmwe itano yu. Erastus, two term, Musyoka South B Nairobi. Martin Kalenga Kisingo Makindu, huku Makindu ni one term, no otherwise. Kethuku ngethesye atongoi asu na ũiya Kilonzo nĩ karibu Kenya, nũndũ ndĩsĩ ekalaa nthĩ yĩva. No ũla Nicodemus Mwendwa kuma Malukwete Kitui West. Vetawa au? Malukwete Kitui West. Malukwete Kitui West. Naku. Ũsu nĩ wa kwitũ. Ngalĩko sya mũsyĩ kwenyu. Watũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, ndavye wĩtawa ata na umĩte va. Nũndũ vaa nĩthaa nene namba ya simũ, ndĩthaa nene syĩtwa. Martin Kalenga, ninasoma. Ruto akirudi tena, tutanunua mkate 200. Mimi ni Joel kutoka Kitui. Okay. Ithyĩ ta Gen Z, nĩtĩyũmbanĩtye kũsakũa Kalonzo 2027. Nake ũno yasya nĩ Michael Ngemu, ngethesye seneta wakwa na siasa sya Kenya nĩsyaĩtye mũsamo 2027, twĩthĩane vo. Serikali nĩ UDA, mkatae mkubali. Yasya, ũsu yasya ona mwĩtĩkĩle kana mũlee, serikali nĩ UDA. Tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa, etwa ata? Ũsu nĩnasoma. Ethĩa syana syĩsoma nyũmba isu ikwakwa, i syana ikathooa na kyaũ? Ndanawete ĩsyĩtwa yake. Erastus, kwa kũlya Maanzo, ĩla Uhuru waakĩte ba State House, but I think those are, vethaa ũw'o wa kĩndũ kĩu. Not confirmed. It's true. True, true. Mbona maya Maanzo nĩwe, kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nĩwavikie State House, tu? Nĩwamyonie? Ilikuwa. Nĩwendete State House? Nilipata. Nĩwamyonie? Namyonie. Ndwendie State House yo, yu Ruto alika. No, nendete before. No wamyona na metho ma. Ilikuwa na bar. Nyendiathi ndienda mwea kana. No, yaĩvo, yaĩvo. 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 Restaurant. Mũsao nĩwendie? Yeah, State House. Ngai, kũu nye naku, ti State House. Yeah. Kũkũlya Maanzo, mbona mayanena the same vau nthĩnĩ vatũaa kanisa, mbona mayatũtavya? Nĩtawa Mwendo kuma Nairobi. Aya, kanisa omasome maũtũmani angĩ. Serikali, hiyo nimesoma. Ũmũnthĩ mũtũmĩte matũmani mũsyokelete. Nĩtawa Stani kuma Pipeline. Erastus Kĩlungu nĩ kĩsio kĩu. I support Kilonzo sana. Tushike rais mkono. Bas. Kwa kũlya mwana ũsu wa Ruto, maandĩkĩte andũ 7 million. We aandĩkĩtwe wĩa mwaũ? Na ũimwĩa, mevange twĩthĩane 2027 tũminane namo 9 am. Na tũyĩnũka, tũkanywe chai. Ruto nĩwanangĩte kĩsomo kyumwa kĩthelu vanethĩiwe, nani? O, yasya mbesa sya capitation. Syĩkw'o. Ĩsu nĩnasoma, ĩsu nĩnasoma. Aya. Ruto anethĩie mbesa itevo, aendee kũvanga ũndũ ũla Kenya ĩkũthi na mbee nĩ nyayo kuma Kauma Matinyani Kitui. Boss. Aya. Kwa kũlya, aye nasoma we. Erastus, Ruto e sawa vyũ. Wĩa wa Maanzo no kũkenga andũ. Mũsyoka nĩ Ilovi. Erastus watinda ata ngethesya atongoi asu, no kwĩa ũsu wa UDA aekane na ũvũngũ 2027, Ruto must go. Erastus, serikali ĩno ya UDA yĩnũkĩte vyũ 2027. Ĩsu nĩnasoma. Erastus, Maanzo Kasongo yĩnũkĩte vyũ 2027. Ĩsu nĩnasoma. Erastus, Maanzo Kasonge Kasongete, one term, Elijah, ngalĩko sya yĩ Kĩvala. Yĩ Kĩvala ĩ Makueni. Yĩ Kĩvala ĩva? Nĩwĩsĩ Makueni ũko kwĩ yĩ Ndundu, yĩ Kĩuku, yĩ Kyaũ, Makueni. Yĩ Makueni. Yĩ Kanga, tiw'o? Yĩ Kĩuku. Yĩ Kĩuku. Yĩ Ndungu. Tiw'o wĩsĩlaa wewe nĩ yĩ kĩndũ, yĩ kĩ something. Ĩ yu thala vandũ vetwa yĩ Ndundu. Kĩtui kwanyu kwĩ yĩ kĩndũ kĩtwa yĩ. Ai. Yeah, yeah. Taku kwa Maanzo yĩ Mũlwa, yĩ Kanga, yĩ kĩndũ. Yeah, syĩko, syĩko. Ĩndĩ Kalonzo aleaa kũneena, Kilonzo aleaa kũneena ũkweli nĩkĩ? Inauma sana. Mbuvi wa Kitui. Na ĩndĩ, motũmani atatũ ma mũthya yu, kwĩsĩla 23915. Vaa mũtũmĩte motũmani mbee wa 300 maisomeka onthe, na nĩ mũvea mũno. Bro Erastus, ambia huyo jamaa, saa hii Kenya imechange sana juu hata ukicompare na Uhuru, utapata ni kama alikuwa sawa tena sana. So Gen Z kutoka Masonga, Yeuluni village, Ruto must go home. Ndio mũtavi Makueni kwĩ yĩ. By the way, wamwe Masonga, eh? Ĩyo tũnaĩ Masonga. Mũtwaanonĩ wa Oliver. Oliver na Caster. Congrats na Caster. Congrats. Nĩonie kĩ kĩndũ kĩnene. Nĩ Albanas Kioko Ngila kuma vaa Kitengela, Kenya. Kenya nĩyathelile mwa twĩkalaa replay. Yeah. No Ngai mwa, atongoi asu nĩmatũete kyeninĩ. Mwana ũsu asya twĩkalaa replay. We. Kenya mwa ĩendee naĩ ukweli. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Fei kuma Riverside, Nairobi, Erastus Ketheka. No ikethya atumĩa asu na ĩkũmbĩ ya siasa ĩendete, aiee, mwĩsa ũmbĩa ndikaambĩĩe kũeta andũ ma Yuti, ĩndĩ mwĩasya ata? Syu twĩminie, ĩndĩ Kilonzo aleaa kũneena ũkweli nĩkĩ? Twose simũ. Twose simũ. Ve mũndũ wandũmĩa ũtũmani inbox, wambĩa nisome comments. Hata sisi tunatoa maoni yetu. Si nimesoma. Greg. Sasa wewe hujatuma. Ndũnatũma. Kwambĩa nsome maũtũmani, nĩnasoma. Nĩenda kwosa simũ. By the way, director wakwa, Madam Lois, nũsyokie. Lois anonaa ndakamina leave, eh? Nũsyokie. Lois Mũthama. Anaendie asũngũka. Andanandetee kĩ. Anyway, twose simũ. Twose simũ, twose simũ. Nakwa no ngũthi leave. Netele simũ. Namba ya simũ, nĩmanengani 0113, 0113099775. Tiw'o? Ĩvu kĩoonĩ kwaku. Kwoou, nenda kwosa simũ. Netele simũ. From sim, nambe kwosa, tiw'o? Hello, Mũtongoi. Ameenda. Wakũna simũ neena. Kevo, nĩna wasya va? Wasya wĩ sawa? Ĩĩ, nzeũvĩsye wasya nesa. Mũndũ wĩ Kevin, yo. Kamera ĩva ĩno, tiw'o? Hello, Mũtongoi. Aya, nĩwasemba. New'a asemba, tiw'o? Wakũna simũ neena tafadhali. Ĩĩ? Aya, nĩmeũkĩa Kilonzo. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena naũ? Nĩneena Kĩmanzi Mũsili. Kĩmanzi, umĩte va? Eh? Kĩmanzi, umĩte va? Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Nĩ Kitui West. Kitui West? Kitui West. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ndikwĩthukĩĩsya. Nĩkw'a nĩ Kitui West, nĩ asyai. Ĩĩ, weta. Kethya atongoi asu mũno. Mayaketheka aya. Alafu wĩmanya kana kĩsomo kya Kenya kyanangĩtwe nĩ President Ruto. Nũndũ syana syĩ university mbingĩ imwe yo syĩna report nũndũ wa syatũiwe mbandi, kwĩtwa mbandi 4, mbandi 5, no syo syumĩte masikininĩ. Na ala twĩ malĩ manengetwe mbandi 1, mbandi 2. Aya, nĩwa, lakini nĩwavĩtya ũtũmani wake. Twose wa kelĩ. Twose simũ ya kelĩ nĩ kenda nĩsome maũtũmani me vaa manini tũsonge na mbee. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneenete nao? Na Joshua wa JD. Aĩ ũ? Nĩ na Joshua. Joshua umĩte va? Kevo ndina wasya. Joshua kuma Kitui. Kitui. JD mwene. Ĩĩ, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Nenda kũekwa na kĩndũ mwana ũsu kũambĩa na ũkambee. Mwana ũsu ayĩthie. Ĩĩ. Nĩwĩasya president nĩwe nenda kũna campaign, I mean, ethĩawa launch project only. Asu kĩmoni umala kanisanĩ oneenea syĩndũ sya 2027 kũongeza term. Ĩĩ. Ngũlye mwana ũsu president avingũa project ĩva, for example. Ĩĩ. Aya, nũkũsũngĩa. Okay. Asante. Ai, Kitui ũmũnthĩ ũmakũnĩte simũ. Twĩ na andũ elĩ ma Kitui. Aya. Ĩndĩ kamera nĩ ĩno tiw'o? Lois. Aya. Twose simũ ya katatũ. Nĩwasemba. Netelete, nũndũ maũtũmani maingĩ, eka netelete simũ nĩsome ũtũmani. Jackson Isika, Ruto must go. Eric Ituku, the president will be launching the rain season the same way he launched wildebeest migration. Hello, Mũtongoi. Ai. Nĩwathi. Wakwata ĩngĩ na ĩngĩ. Abedi Mwilu yasya nĩ Abedi Pipeline, Ruto 2027 nyumbani, he has interfered with our economy. Caroline Kyalo Musau yasya, haya Rasa, salimia Fred sana, tunafuatilia tukiwa Makindu, debate iko sawa, aendelee hivyo hivyo. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Ndeũneena. Wakũna simũ tafadhali, neena. Nĩnĩsĩ andũ aingĩ nĩmwĩnthaa mũyenda kwĩyĩw'a TV-nĩ. Wasya wĩw'e, ti nyie ũsu ngũneena TV-nĩ. Kũu tafadhali wakũna simũ neena. No ĩnyivya wasya wa TV. Hello, Mũtongoi. Halo. Nĩneena nao. Wĩneena Daniel kuma ngalĩko sya Kee. Kee kũya wa Kaiti. Ĩĩ, Kee kũya Kaiti. Ĩĩ, mbongelangĩle wasya. Ĩĩ, yu nĩ nyie wew'aa ĩ. Ĩĩ. Mũtongoi wa Manzo. Ĩĩ. Manzo ĩ mũnaa wakwa. Aha. Na nengĩ ũyĩa Kilonzo esumbĩ kwa ĩ Kalonzo ew'ĩte ũu vai ngewa ĩngĩ. Ew'ĩte ũu ew'ĩte. Ew'ĩte ũu ew'ĩte na vailyĩ ũu nĩ one term, one term. Kũu Kaiti mwĩasya nĩ one term. Vai ngewa ĩngĩ naku tũkamina ngewa kwakya ya Ruto vai katalwa ĩmwe. Ĩĩ, vai ngewa ĩngĩ, Manzo nĩ mũnaa witũ, andũ asu onthe a vandũ ve Manzo vaivalũkawa. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou Manzo akwete Kalonzo nesa, no maatĩanĩe nĩmamonitaa kĩla ngalĩko TV-nĩ ngethĩa me ĩmwe. Kũu makũnĩte syĩndũ nesa. O, ĩĩ. Nĩ mũvea kethany'a Kee. Ĩĩ, Kilonzo ekũmĩa ũa. Sawa. Aya. Ũsu nĩ wa Makueni. Fire. Aya, twose simũ ĩngĩ. Twĩ simũ ya kyaũ yu? Ya katatũ? Ya kana. Hello, Mũtongoi. Ya kana. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩneena nao. Ĩĩ, nĩneena Christine kuma Masakũ. Christine wa Masakũ, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, kĩvĩndĩ kĩseo. Asante. Ĩĩ, na wĩkethya atumĩa asu onthe. Atumĩa amwe akethya. Na nĩenda kwamba kwasya andũ ala ima meũvathũla mũndũ, mũndũ ndavathũlawa e katĩ wa andũ. Tũkĩei Ngai, nũndũ we nũneenaa nesa, na ũkaiye tu nĩ mũtangĩĩe, nĩ kĩveti kĩkũũ. Nũndũ wa kwĩthĩwa andũ asu onthe metũnenga o kĩndũ kĩmwe, na we mũndũ nĩwe wĩsĩ vala ũkathi. Kwoou ĩvia yĩla ya kĩkotonĩ yaleilwe nĩ aki, novo twĩthi. Endai na ĩvinda ĩseo. Nĩ mũvea mũno Christine kuma Masakũ. Ehe, Ũkamba w'onthe simũnĩ nĩ mwa represent nesa. Twendee na kwosa simũ. Nenda twose simũ mbaka, oi, nĩ 2 minutes to midnight, eh? Twose simũ ndatĩka isu ilĩ. Hello? Hello? Hello. Nĩneena nao. Nĩtawa Mbuvi wa Kitui. Mbuvi? Ĩĩ, kuma Kitui. Kitui ngalĩko yĩva? Nĩmwĩte Kitui vandũ vetawa Nũũ. Oh, Nũũ kũya Mwingĩ Central. Karibu sana. Ĩĩ, ĩĩ, Kilonzo namwĩthukĩĩsya vyũ. Ĩkũlyo ya mbee, nenda ũmũkũlya tu, yaani, o kwa kĩla kĩkĩo kya Ngai no ũneene ũkweli, eka kĩndũ kĩngĩ. Kwa kĩkĩo kya Ngai. Ĩĩ, tu akaneena ũkweli, eka ikwatĩĩa ũla ũkyama mwingĩ, vandũ fact tu, o fact tu, akĩo Ngai tu, Kilonzo mwa kĩo Ngai. Ĩĩ, eka nĩtũke vu nĩ. Ũmũtavasya oou? Asante. Kilonzo. Okay, Ngai. Felix Muli kuma Wote nĩasya Kalonzo akesanga, ekasange, hakuna time, ambĩsye kuma Ũkambanĩ akakambĩla Kenya abroad. Kalonzo tosha. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩneena nao. Mimi ni Ndegwa, Ndegwa, ule mtu wa Kiambu. Ah, Ndegwa, karibu sana kumbi ya siasa. Niko, mimi niko mahali kunaitwa Ruiru hapa, ndio niko naangalia mimi. Unajua nasikiaga ni vile kuongea ni shida kidogo. Ah, tunashukuru. Nawasalimia watu. Unajua ni vizuri unasikia nchi vile watu wengine wananena upande ingine. Lakini unasikia chenye tunazungumza? Lakini hatuna shida. Sasa haya, changia. Hapa, aha. Ni kugumu, ni kugumu. Kwanza tuseme ukweli. Bila kuingilia mtu na nini, hii serikali kuumiza watu wameumia. Tuseme tu ukweli. Watu wameumia. Hakuna connection ya mtu wa kawaida na vile mambo inaenda. Unajua vile serikali inasema na vile sisi tunasema hapa ground. Watu wanaumia. So, hii mambo ya kusema one term ama nini, si ati ni kitu ati ya, hatuna shida mtu uongoze miaka 10 ama miaka ngapi. Lakini ni watu wataumia mpaka lini? So, hiyo ndio shida tuko nayo. So, mimi nashangaa, okay, ni vizuri, pengine kuna area zinaenda, maendeleo kwa umbali sana, lakini mwananchi wa kawaida bado hajapata ile nafasi ya kusikia anahudumiwa. So, tunaangalia tu, sisi tunaangalia, tunataka tuone Eastern vile wanataka. Hiyo tu ndio tunataka. Asante. 2027, huyu, kama ni mtu, kama ni, na, kuna viongozi wameambia president. Hii mambo impeachment alifanya blunder. Shukran Ndegwa, nafikiri ushasikika. So, wacha tuone 2027, yeye kwa hii miaka miwili, vile atakuwa amefanya ndio itaamua kama atarudi. Otherwise 2027 angoje yenye itakuwa mbele yake. Yes. Shukran. Aya. It's midnight. Lois, vena simũ ĩngĩ kana tũũngamĩle vau? Kwĩna simũ ĩngĩ? Ndwĩna simũ ĩngĩ, tiw'o? Kwoou tyo tũsonge na mbee. Thank you. Aya, nĩ mũvea mũno kwa maũtũmani menyu kũkũna simũ mwakũna ndatĩka isu almost 40. Twaneena nenyu. Kana nĩminũkĩlye maũtũmani meva no. Kwa ngelekany'o, ve mũndũ ũkwĩtwa Ndambũki Daniel, ambĩa maendee na kwĩthukĩĩsya ĩmwe kwa ĩmwe ngalĩko sya kũya mũtitũnĩ Mũnyoki, na atiĩwe ndeleva wa sukulu wa Kaluva Mixed kũya Nzangathĩ Kĩtui, ndyĩsĩ kana wĩ ovo. Embĩa nĩkethye Seneta Maanzo mũno. Na ĩndĩ ũngĩ nĩ mũndũ ũnwĩtwa Joshua wa JD kũya Kĩtui, ngalĩko sya Mall Mall, yasya, Erastus kindly ngũlĩlye mũtongoi ũsu, if the president has not been campaigning, which project was he opening today? We all saw him lying to Kenyans as usual. Ũsu eneenea ĩla president ekuya Kariobangi. From simple arithmetic of your messages sent by ene nthĩ, UDA man has only scored 4% against Maanzo 94%. 2% is undecided. Yaani mwana ũsu wosa, wĩvanga wosa calculator, wakũna masavu. Yue, senator, na atongoi angĩ, nĩmweew'e ene nthĩ. Ĩndĩ tũendete kũla kwĩ ene nthĩ. Ĩkũlyo yĩ ngũkũlya, twamina, mwamina ũsũngĩa makũlyo tũikachanganye maũndũ. So, senator, twĩambĩe naku. Ndyĩsĩ wenda ndatĩka 3 tyo ikwĩanĩtye kũsũngĩa makũlyo ala wenda wakũlw'a. Mbee nĩngũlilw'e twĩĩka ata ĩũlũ wa mũika, nĩenda ũkũlya kwa ndaĩa nene mũno. Ethĩwa wĩna myaka 18, enda wose kĩvandĩ. Navu mbee nĩkĩnaĩvĩthaw'a vataatĩĩwe mĩao ya Kenya, tũnokitĩa kũya mbunge kĩvandĩ nĩ kya mana. Enda usũsye kĩvandĩ. Na wamina kusya kĩvandĩ ta mũndũ wa mũika, oyu mĩtũkĩ, kula nĩsyĩkwambĩa kũandĩkĩthw'a mbee, kwa kĩla ovisi wa IEBC wa constituency. Nũtonya kũandĩkĩthya kula vau, na kya kelĩ, ĩla meũtangaasa kũandĩkĩthya kula, ũthi wose ũandĩkĩthye kula. Kĩla kĩngĩ wamina kũandĩkĩthya kula, ũmĩkũne, nũndũ yĩ ĩngĩ andũ milioni 8 mataakũna kula. Na mũno mũno vau nĩvo ũkwona nthĩ yĩna mathĩna ala yĩ namo. Na nenda kũkũlya andũ ma mũika mamanye, by elections ii syũkĩte, IEBC nĩandĩkaa andũ aingĩ mũno ma mũika. Ĩla naĩ university, nĩnathũkũmie na ĩla yaĩ kw'o ya Kĩvoitũ ĩvinda yu. ECK. ECK. Na yu kwondũ wa ũu, andũ aingĩ makaandĩkwa nĩsĩ ona ĩvinda ya kula, kĩlaka syandĩkawa thanthatũ, na methĩawa monthe me andũ ma mũika na andũ anini. Kwoou, we ta Gen Z wĩyumye, wenda ũthũkũme na ũisisya, ũikũlya wĩa kwa IEBC, ĩvinda yĩĩ ya by election, na ĩvinda yĩla ya election. Ona IEBC, ve ivĩla mbingĩ syĩkusũw'a sya kũkũnĩa kula. Na kenda mũthenya wa ũkũnĩthya kula, wĩthwa kĩtũonĩ, ũitala kula, kana ũikũnĩthya kula, na ũisunge kula wĩthĩe ndĩnoywa na italo ĩla yaĩlĩte. Nũndũ kula syũyawa kana ikalea kũyĩwa kĩtũonĩ. Na nĩnĩsĩ, ũu weekĩka, ene nthĩ makaamũa, nũndũ ene nthĩ malea kwosa kula na malea kwikũna. Vau nĩvo ĩndĩ ũtongoi mũthũku ũlikĩlaa. Nĩnĩkũlĩtw'e, ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩmwe nĩkũlĩtw'e, na nĩnasyoka maweta ĩũlũ wa Mheshimiwa Kalonzo, na ĩla poll ĩneekiwe. Na poll ĩsu ĩneekiwe, ĩnatwaĩĩsw'e kĩsesenĩ kĩmwe kya television vaa Kenya, na kyoonana Mheshimiwa Kalonzo ooka ĩmwe katatũ. Na kwondũ wa ũu yu naitũ no mpaka tũmũkwate kw'oko, Akamba makatalwa nesa, ala makũna kula nĩ milioni 5. Nũndũ Akamba twĩ katika kaunti 13, na tũtalawa o kaunti itatũ sya Ũkamba. Kwoou kĩla mũndũ ayumye, wĩthĩe onasyo mbaĩ ila ingĩ nĩsyoona naitũ nĩtwĩyumĩtye, na nengĩ nĩtũũthyũũka. Nĩwoona timu witũ ĩyo ũnaĩ Embu, Ũmũnthĩ nĩwaendie Mũrang'a na kwatw'ĩka nĩ kwa kaũ mũthei. Nĩwoona mũndũ witũ Mũnyaka ũndũ weekanwa nake, na nengĩ ona mokitĩte, tĩendeea mũno na kũlika maũndũnĩ na kũtavya ene nthĩ mose kula. Ĩsu nĩ message ĩmwe tũũtwaa kĩla vandũ twĩ na rally na kwĩyũmbany'a. Na vile vile, ene nthĩ no mbaka masisye nĩ kyaũ kĩendee na mayĩka ũla waĩlĩte, na kenda tũseũvye nthĩ yitũ. Tũi na nthĩ ĩngĩ, tũi na Kenya ĩngĩ. No ĩno. Ene ĩno. Na vala mwene nthĩ ũlikĩlaa katika kũtethya nthĩ yake kana akathũkũma nthĩ yake, nĩ sua wa kula. Kwoou ethĩwa nĩwĩsĩ wĩ na kula, ndũkatete ũtinde ũkomete mũthenya ũsu, ĩyumye ũvĩndũe nthĩ ya Kenya na kenda tĩnthe na nthĩ ĩkava. Senator, ve ĩkũlyo wakũlw'a ĩũlũ wa Gachagua eoneka ekasĩte mũno ngalĩkonĩ ĩĩ ya kwake, Mheshimiwa Kalonzo nake namna gani? Nenda kwasya nũndũ kwa kidogo ve andũ mekwona Gachagua ona e nthĩ sya nza, andũ make vaa ground nĩ very vibrant, nĩ mwasu kwa ngelekany'o me akina Methu, atĩ ũmũnthĩ me na Senator Kĩo na Mũnyaka, lakini meoneka asu ma Gachagua mekasangĩte mũnango. Paa mwatiwa paa mũsyĩ, kavinda kaa Mheshimiwa Kalonzo e UK, mwendesye kyaũ kwaka kyama kya Wiper na kwaka Kalonzo Musyoka? Eka nasye kana kyama kya Wiper kĩ, kwĩ syĩndũ mbingĩ inaendee. Kwĩ rally ĩmwe naĩ nene mũno kũya Kajiado ĩtongoew'e nĩ Senator Seki. Na nĩwĩsĩ Senator Seki nũkwete Mheshimiwa Kalonzo kw'oko vyũ ĩana kwa ĩana. Na andũ ma kĩĩmanĩ measya, ĩvinda yĩĩ, ithyĩ tũtikwenda ũsumbĩ kana mũnini wa mũsumbĩ. Na nũndũ nĩmũnatũvithie nthoni, naitũ nĩtũkwenda kumya kĩvũthya kĩla Mũkamba wĩthĩtwe avũthĩtw'e myaka mingĩ. Kwondũ ũu nĩngwenda kwĩtĩkĩla kana we yĩla mũndũ ũkwĩtwa Gachagua e America, nĩwonekangie mũno, na kĩla mũndũ e hosta. Nĩsĩ kũya twĩneena na Akenya ala mekalaa ku, na maneenaa na Akenya me kũũ, na mekaa o fundraising. Nake Mheshimiwa Kalonzo ĩvinda yuyu nĩwĩthĩĩtwe e mũsyĩnĩ wa London. Na nĩnĩsĩ anyanyae make katika mũsyĩ wa London. Amwe mayendaa kelele mwingĩ mũno. Nũndũ nĩmesĩ serikali ĩno nĩtonya ũvinyĩĩa maũndũ moo ala me kũu. Kwoou nĩnĩsĩ nĩũmbanĩte na ikundi nene na nũendee na kũmbana nasyo, na kyumwa kĩĩ nũnũũsyoka. Na nenda kwĩa asyaĩĩsya na ethukĩĩsya kana yu kuma kyumwa kĩĩ tũkwambĩĩa, na kuma ũmũnthĩ ĩla woona twaumya kaũ ũnenevete ũu, tũtĩkĩa kaũ, nĩtĩkũthi kũu meũlea tũithi, ona ĩla tũnaĩ Bungoma, kũnaĩ kũnailyĩ oou, mĩtokaa nĩnakimangiwe andũ manaũmĩw'a, na nĩtĩsĩ matĩsyo ala mevo tĩĩwa, ona nĩtĩkũawa. Na nĩtwĩkũyumya nginya ndatĩka ya mwiso, na kenda nthĩ ya Kenya ĩkomboe, ũsumbĩ mũthũku ũthele, Akenya masumbĩkwe ũndũ kwaĩlĩte, onthe me nthĩnĩ, na tũitwaĩĩsya nthĩ yitũ ũndũ yaĩlĩte, tũtũngĩe kĩsomo, tũtũngĩe maũndũ monthe ala, na tũyũkita ũlũsani, ing'ei ila ikwete ũya mbesa sya Kenya, koti ũla tumasya, wĩthĩe koti w'onthe wa Kenya nĩ mwĩanu kwĩka maũndũ maseo na ũndũ ũũyawa. Thank you, Senator. Fred. Yes. Asu ti mwene nthĩ, tiwe wew'a mawoni moo. Na nĩwe ve kĩndũ ũtonya ũsũngĩa kana o kwongelela? Aya, nye kwakwa nũndũ ndinakũlya makũlyo, ndiananga saa nanangia sya mana, lakini nĩw'a kana ene nthĩ measya kana twasye 1 out of 10 mo support serikali, aa kenda measya twendee naĩ. Na ningĩ kuto kĩndũ Kilonzo ela ũsoma, all that. Wĩtetea Ruto kũla nĩwĩsĩ kana andũ measya ũna, nĩwĩsĩ eko sambu, asoma monthe, ndeũsa kuwa 1 out of 10 measya kana twendee naĩ, so maybe pick up from there. Thank you. Fred Mwende andanangaa sawa. Mũndũ mũsomu mũno. Ĩthĩke kati kĩsomo vaa, yonthe twĩtha vaa, tiko? Nĩ vaa ve mũndũ ũtasoma. Mũsomu mũno. By the way, nĩ product wa starehe. But, Kilonzo twĩ kwaku, tio wewe nene. Nĩnewa. Na by the way, vaa nĩ ve message mbingĩ nakela. Isu nĩ syakwa inenda kwi combine. Nĩmandĩkĩte masyĩtwa, lakini ndiatĩa masyĩtwa. Combine, combine. Na ũnenda kwambĩa na Lois, director witũ. Ndanakũlya kũlya. Ndanakũlya. Ndanakũlya. Nĩkũ mũ request yu. Nenda Lois, director na host wakwa. Show ya 14th August. Twamina ũkũna kula, tũkaikũna Tuesday matukũ. Ngai atũvikye kw'o. Yes. Ngai no akatũvikya. Inshallah. Kwa maũndũ wa manga. Ngai akatũvikya. Nũndũ nĩwamũie kũwa atongoi. Suosu Erastus, ũvĩndũe ivĩla ii, ũmbete timu ĩyo yonthe wĩthĩĩtwe ũkwete vaa ya side ya opposition. Na nye wĩmbĩta ũnonyoka. Thĩna wa UDA nĩ Tũmakũlye ĩkũlyo ĩmwe. Nĩkĩ mwakengie mbaĩ ya Mũkamba? Matukũ 14, nũndũ sikatangaswa 15. Tũkakũna Tuesday, na nĩ kana mesa ũcompile over the weekend, matũnenge results, maitangaze 15th. Nenda 14th, syo ũkatwĩta, no tũkethĩa twamanyie results. Sya kawaida, nũndũ nĩ digital, tũkongelany'a, tũkaimanya by Tuesday wĩoo. Matukũ, no, tũkamanya 12. Ĩsĩ kethĩa Thursday kana Gen Z nĩmo maentha maĩkatana. Okay. But now, aya, yĩsũngĩa makũlyo, nĩka nĩsũngĩe makũlyo. Kĩndũ kya mbee, nyie ngũka vaa, na isi nĩ maũndũ elĩ. Kũtetea serikali na kũĩvya mwene nthĩ. In this sense, mũndũ w'onthe ngwĩw'a akwasya serikali vai kĩndũ yĩkĩte, kana ndakyene, na kana nĩtũkengana tũkwasya ve syĩndũ serikali ĩkũnĩte. Eka twasye ũsu nĩ mũndũ wĩna ngũĩ na kĩvũthya. Twake nĩaũngamie. Nĩkwenda ũmomo. Erastus, Erastus, ve kĩndũ nĩthĩte ngũtavya mwene nthĩ vaa. Ve mũndũ ũtũmie message vu, akwĩa Uhuru nĩwatũtie SGR na Kibaki free education. Na kũlya Ruto kyaũ? Na kĩla nĩtavasya, na nenda siũmona ĩsoni mbala ũke, na ndovesia ũvao vaa nandĩkĩa andũ syĩndũ nzĩ. Ũkesa kwosa Kibaki at 3. Wandĩke Kibaki andĩkĩle 02 at 3:05. Right? Kibaki at 100 days. No, ekana na 100, nasya at 3. Years. 3 years. Kibaki wandĩke Kibaki at 3 years. No kwosa Uhuru mwandĩke at 3 years, 2015, ndarĩkĩte 2013. No kwosa Ruto at 3 now, August, mwei ũũ tũkwata, no kwĩthĩa complete 3 years. Ti sawa? Andũ asu wamandĩka nzi no kandĩka kĩla mũndũ kĩwĩkie. Na ũti ũvũngũ kana kyaũ, nũndũ andũ makwasya vaa Jose kakũka ũtũkenga. Ũsa kalamu ĩ weka, na ũithiũka, na ketha ndwaĩ mũsyai ĩvinda ĩsu, na ketha waĩ mũnini, osa asyai maku makũlye kĩla matonya ũlilikana Kibaki wekĩte at 3, na Uhuru wekĩte at 3, na ũkwandĩka sya Ruto. You will think the first two are jokers. Ruto at 3 twĩ sure vai county ĩtena modern market, including kwitũ sya ikũlũ kũla Kalonzo umĩte. Esĩlaa vu emyona ti vaa ĩ nzelu, akũka kũũ nũkũka ũmĩvingũa. Ruto at 3, vai vandũ county ĩtena housing project, including vaa kwitũ Masakũ na Kitui na kĩla vandũ. Ruto at 3, uchumi. Na ve kĩndũ Fred ũneenie na kyandelemya mũno, nũndũ nĩsĩ mũndũ mũsomu. Akwasya economy. Na ala makwasya economy nũ nĩ nzũku. Economy itũ nĩ nzeo. Na nanene vaa na ĩngĩ tũnaĩ vaa na DG nasya economy ĩthĩaa personal. It's micro and it's very personal. Ve kĩndũ ũta afford ndonya kũ afford. Na ve kĩndũ Manzo ũtonya kũ afford tũta afford vaa twĩ ithyonthe. Ti sawa? Na twaiva answer nũndũ twĩ afford tũkasya economy nĩ nzũku twĩthĩa tũkwĩkenga. Ti sawa? Ene, vaa ithyonthe nĩkwatya ve andũ mesĩ what is inflation. Ruto osie 9.8, anamĩtũngie mbika 2 point something, no yĩsyokie ĩũlũ yoka 3.6. DGB, nini, GDP. GDP itũ nĩtwĩsĩ oyu tũnaĩ na 3, tũnaendie up to number 6 Africa. Twĩ na 131. Isu nĩ analysis itokenga kana uchumi nĩ mũthũku. Kidogo, ũtanamba kũendeea. Yes. But wethukĩĩsye nĩ nthĩ measya twĩ avinyĩĩe, tũina kĩndũ, tũina mbesa. Yu eka ngũsũngĩe. Ĩĩ. Nakwĩa kĩndũ kĩmwe kya mbee, uchumi separate from politics. It is micro and personal. Kuene nthĩ kĩu meonena nĩ politics. Yes. Oyu mwĩlika supermarket na mũndũ endete kũwa mũtu ũmwe, na ũngĩ yose mbando ngima ĩkuĩte 12. Mwĩ andũ elĩ tofauti. Na mbando isu yaku maybe mbesa wekosanga. But bei nĩ kyaũ? Nĩ same. Kwa ũũ ũtonya kũ afford kaindo kamwe kanini kamwe ka 2 kg, na ũla ũtonya kũa syonthe. Ti sawa? Na syĩndũ isi ithĩtwe vo before mũsũngũ oke. In fact, nenda to an extent of telling people, ona ĩla Yesũ wookie, atiie andũ me the same states. So don't expect that from a human being, Ruto. Yesũ ooka ndwonaa vandũ wasenzie maisha ma andũ, na amanenge malĩu, na amatia mailye maisha maseo. Na ĩkosa ĩsu twaĩkĩe ũla mũũndanĩ wĩtawa wa Eden. Ĩla twaminie kũseũvya decision nzũku ya mũthatya, atwĩie mũndũũme ũkasweti nĩ kana oye. Okay. Ti sawa, na twathi twĩlũ. But this is the point ĩla ngwendaa kũ make. Jobs, ketha nĩ jobs, vai president in 3 years wanengane jobs ila sinenganĩtwe nĩ Ruto. Na ũti ũvũngũ. Kĩla mũndũ nũsyene. Ketha ve mũndũ waseũvya economy, vai mũndũ waseũvya economy ta Ruto in 3 years. Nĩkw'o kũaa andũ, ve mũndũ ũwaĩte. Kwa kũaa andũ naisye, andũ ala ala vai ũngĩ waũaa andũ maingĩvĩte. Senator, nĩisye kĩndũ kana silikalĩ yaũaa andũ nĩsyokele maingĩvĩte. Kĩndũ kĩ mala atatũ, na mũndũ ũla mũĩ nũkwatisye point yakwa, na vai ũvũngũ wĩvo. Nakwĩa suo netwa maandamanonĩ, ũnĩ ndũmbĩta vaa, ũkakũna simũ ĩwe Jose nũnetiwe e maandamanonĩ. But nũndũ ndithi, ũkatinda ũmbĩtĩte va. Kwoou mũndũ ũla w'onthe wendete, na naisye tũ separate asu ti maandamano. Na mũndũ mũĩ w'onthe ũla ũkũmbĩthukĩĩsya na ti ũvũngũ ngũneena ndũkakengwe. Maandamano nĩ ma alimũ, maandamano nĩ ma ndakĩtalĩ, maandamano nĩ ma activists. Maandamano ala ũtonya kwĩthĩa syo ũla mendeesye no ũtwae mwana waku sukulu. Syĩndũ ino ingĩ syonthe nĩ ũlũsani na kũvingĩthya andũ matuka na kwĩthĩa twĩtwaa syana sukulu, na vai katiba kaĩtye syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwoou twekũkenga mwene nthĩ. Okay. Agriculture, wasya agriculture, nĩwonie, wasya agriculture, nĩwonie nani, Ngalana Kulani. Mbemba ila syendete kuma katika 10,000 acres isu. Fake fertilizer. Fake fertilizer, mũndũ enyu nĩwe mũtembea nake. Nĩsĩ thĩna ũsu nĩwe thĩna wa nini, nĩmamwosie matembea nake na memũkũlasya ũvoo wa fake, na nĩwe waĩ in charge. Yu wane kwĩthĩa wĩ mũkũlya, mũlikaa nake ngalĩnĩ ĩmwe. Parliament yoonanisye mũndũ. But anyway, this is the point, eh? Katika agriculture, Ruto akũnĩte tick. Lĩu ũũ na thooa ũũ wa malĩu onthe aũkwatie wĩ ĩũlũ, sukalĩ wĩ almost half price. Mbemba, nini, mũtu wa kuua na wa ngano syonthe syĩ almost half price. Na isu nĩ facts, ona wavingũa simũ yaku wone messages sya promotion ila ũtũmĩwa syĩvo. Tũnavingũie vaa ĩla ĩngĩ twĩ na DG twa confirm. Makwenda ũkenga andũ lĩu wĩ ĩũlũ. Na sukalĩ na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Na wasisya ona education nũthũkũmĩte. Wasisya housing nũthũkũmĩte. Twĩ vano waiting, twĩ na Fred, twanene Hustler Fund. Akũna vu na simũ yake kwanza, ona we aneno newe 80,000. Tell me what an hustler. Na nĩsĩ kĩla andũ maconfuse yani, nĩ andũ ta manzo, ithuĩ twĩ hustler. Ona aku Erastus ndwĩ hustler. Nĩkwĩa mfano mũseo wa hustler nĩ mũndũ, so twĩ Sunday, ũmwĩe Friday ngesea 50 bob vawe. Na wavika Friday ĩsu wĩlatie kwĩ ona 10 ndyakwata. Ũsu nĩwe hustler. Na ketha mũndũ ũsu nĩwakwata mbesa sya mũthemba ũsu nĩwathũkũma wĩa. Hustler Fund. Mina, mina, ala malikĩte. Tafadhali. Hustler Fund. Na kĩĩ nenda ũtavya mwene nzĩ yake kwasya no ũvũngũ. Osa simũ yaku Google Hustler Fund. Nũkwona andũ 25 million customers ma Hustler Fund. 25, 25, no, 26. 26 million. Ĩsu nĩ almost half of our population. Ti sawa, Erastus? Asu nĩ andũ Ruto ũtouchĩte their lives straight to their phone. Straight. Matakwĩsĩla katika mũndũ ũngĩ kana ata. Na yu point yakwa ngumala ngwasya atĩ. Umala. Ruto evũwa no kĩndũ kĩmwe na atata kwĩthukĩĩsya andũ. Na kweli, ũu aweta nĩwe 26,211, Direct. 016 Yes, yes. Opted in customers. Exactly. 26 million Kenyans, Ruto amewatouch straight. Na andũ asu nĩ moĩ na nĩmesĩ syĩndũ ila matethetye na Hustler Fund. Na yu wĩa ũũ tũkengaa Akamba vaa kwitũ kana, na nĩ kĩla nĩtwangũkũlya Akamba maitũ nĩ atongoi maitũ ma Ũkamba nĩ, oyu Mũkũyũ endete ũmina myaka 34 na Mũkalenjin endete ũmina 34. Twĩanĩe nĩ ũsumbũa Ruto. Na nũndũ the same thing, twĩkwenda Mũkamba witũ wosa asumbũwe na andũ na one term. Eka tũmũkwate kw'oko amine. Anengwe ĩvinda athũkũme. Athũkũme. Okay. Na yu vaya nũndũ 2032 yu tũkotianĩsya na kĩvĩla kĩĩ. Myaka 3 vaithyũka athũkũma. Eka aminie. Ĩĩ, eka nĩminie. No ĩsi nĩyo makũlyo maingĩ mokie kwakwa. Ĩĩ, minia yu. Ĩĩ, na ũnanenge time nesa. Yu, nũndũ ketha nĩtũkwenda o decency, nĩ kana Mũkamba witũ e kĩvĩlanĩ ndaketwe one term. Tũnenge mũuo mũsumbĩ ũla wĩvo, na nĩ kana Ngai atwende, nĩ kana mũndũ witũ nake alika akanewe mũuo. Aya. Na yu tũkwasya atĩĩ, nĩthukĩĩsye andũ maingĩ, ona next week nendete ũkomana na leaders sya universities, almost 400. Na nenda ũkũi kũmasomethya ũvoo wa what is going on, what is happening. Nũndũ wasisya kĩla kĩkwendekana oyu nĩ, it's more of a teachings, not politics. Waĩthukĩĩsya andũ maingĩ, Ruto na nĩmaumie kwa kũmwĩa ndathũkũmĩte, meneenea killings na abductions. Isu nĩsyo syĩ mũtwenĩ. But ingũkũlya mwene nzĩ o ĩkũlyo laisi. Twalea kũandamana na riot, twĩsa kũkwata mũndũ wĩtĩtwe. Ona isasi isu syũthyaa straight syakima mũndũ e nyũmba, ĩkethĩa sũsũ, trust you me, kũyaĩ maandamano, kĩsasi kyu, kũyaĩ na room ya asikali kũthyũũka. Ũmũnthĩ kũyaĩ maandamano, asikali mekaa ata kanisanĩ? Na yu, ngumala, ngwĩa mwene nzĩ, ngwĩa mwene nzĩ. Nyie nooka vaa ndyũkaa kũũtavya ũvũngũ, ngũtavasya ũla ũw'o. Sio sisi syĩndũ isu syonthe nakũtavya. Hustler Fund nĩtethetye andũ, agriculture nĩ performĩte, andũ nĩmaandĩkĩtwe. No wĩthĩe ũtela kĩkũvikĩwa. No wĩthĩe ũtela kĩkũvikĩwa, lakini andũ nĩ maingĩ. Alright. Between now, thank you. Between now na December, nĩ graduation syendee. Na twĩthĩa na so many job seekers. Aya. Na ũkwĩthĩa mekwata myanya. Kũu, tũkwate tu silikalĩ moko na tũkwekana na siasa mbingĩ. Tũkesa kũvika o vaa tũkũlany'e. Nũũ ũla waĩ mwĩwe? Nĩwĩsĩ andũ maingĩ vaa twakwana, atũnenge rate of out of 10, only one is for me. But nenda matukũ asu twavangana, nũndũ Lois nĩnĩsĩ nĩwetĩkĩla akatwĩta vaa, na etwĩtĩa team yonthe. Tũkũka vaa tũkũlany'e, we nũũ ũla waĩ mũĩ na nũũ ũla watavisye andũ ũla ũw'o? Asante. Thank you. Na ĩndĩ nenda tũmine, na tũtaminĩte, pole kwa Mheshimiwa Munyaka. Mheshimiwa Munyaka etha memba witũ e Kũmbĩ. Kwoou nĩ pole sana kĩla kyaũkĩtĩkĩa. Actually, aineena nĩwasya kana ĩ attempted assassination. Na ndeleva wake nona omĩa mũno. Kwoou poleni sana. Twĩmina, Senator. Vaa ve kĩndũ noona vaa kuma kĩsesenĩ kĩmwe kya maũvoo. Na eka ngũsomee nĩ kenda ũsũngĩe. President William Ruto's Kenya Kwanza government has been quietly dispatching emissaries to court Wiper leader Kalonzo Musyoka, urging him to join the coalition ahead of the 27 general election. Sources reveal that Kalonzo Musyoka has been offered a tempting deal, the position of Ruto's running mate on the 2027 ticket. Kanasya kana Erastus, ũsu nĩ ũvũngũ wa kĩsiasa. Nĩtwĩsĩ serikali ĩla yĩvo, nũndũ nĩmene Raila ndekwatw'a, mekilye makũlw'a, mũkosa ũsumbĩ ũngĩ ata makasya, tũkamantha Kalonzo Musyoka na andũ make. Nĩenda kũtavya andũ asu maendee na kwĩkenga, nũndũ nĩtũneenete na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kĩla kĩendee Kenya, ona Raila akasya Ruto tosha, ona Wamunyoro akasyoka ĩngĩ kwa Ruto, ona Kalonzo kwa bahati nthũku akaĩ kwa Ruto. Revolution ĩla ĩendee Kenya ndĩsyoka na ĩtina. Akenya mathi mbee, asu matevo na vai kĩndũ kĩvĩndũka. Kwondũ wou, vati ũndũ ona ũmwe, ona Kalonzo evaaw'a ata, nĩwe wĩsĩwe na Kenya ũtonya kwĩnũkya Ruto. Kwondũ wou, vai ũndũ, ona wambĩa ũkengwa ũkatw'ĩka running mate, nengĩ mũkatw'ĩka running mate, mũandĩkĩtwe va? Mũandĩkanĩte va? Na vai mũthenya ona ũmwe kyama kya Wiper kĩkwĩsa ũkwatana na kyama kya UDA ona kwa bahati. Kwondũ wou, asu molwe, tĩendete 11, Kalonzo Musyoka akethwa ũngye, na akasavotiwa na andũ ala angĩ monthe ma opposition, na Kenya nĩnĩũkomboa. Freedom is coming tomorrow. Ũsu nĩ mũnini wa mwandĩki mũnene, tiw'o? Tiwe deputy SG wa kyama kya Wiper. Kũu nĩ senator wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Maanzo. Na ũsu nĩ mũũngamo waku kana nĩ mũũngamo wa kyama? Ũsu nĩ mũũngamo wa kyama, na nĩ mũũngamo wa Kenya. Aya. The revolution will not stop. Ũtũmani ũmwe wa mũthya kwaku. Nĩenda kwĩa Joseph Njomo, kidogo, ngũsomea ũtũmani wĩ vano. Watching live from Mombasa, 00, county 001. Tavya Maanzo achungane na Gachagua, ni mkabila. Esi Murima pekee tu, ndakamwanangie ethĩwa nũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, ndakeye mũndũ ũyu nĩtũmũkwata kw'oko, easya Kalonzo achungane na Gachagua. Nenda kwasya nyie nĩnĩsĩ Gachagua myaka mingĩ. Na Kenya vate mũndũ ũte mũkabila. Na mũsũngũ asya, "Charity begins at home." Na ethwa Gachagua ndeũmbany'a andũ make ma kĩĩmanĩ, naitũ tũyĩyũmbany'a na kĩla ngalĩko ndĩyũmbany'a, na kenda tũke kũtũngĩanĩa. Ethwa ve na vinya. Kwoou, Gachagua nĩwendie kũmantha andũ ala watethisye mathi kũsomea mũingo katika career yake, na ingĩ matethiw'e nĩ mũndũ wetawa Kibaki. Kũi mũndũ waatwaa andũ aingĩ kĩsomo kya mũingo ta Kibaki. Kĩla weekend akũnaa harambee atwaĩte kana mũingo kakasome. Na matunda asu nĩmo makwete kũtũngĩanĩa. Kwoou ũsu wĩ Mombasa etĩkĩle kana alee. Ngewa ĩla ĩetwe vaa kĩĩmanĩ, andũ ma kĩĩma measya atĩĩ, ithyĩ twenda Ruto enũke. Tũtikwenda ũsumbĩ, na tũikwenda ũnini wa ũsumbĩ. Lakini twambe ũngana, ambe kwĩnũka, na ĩndĩ enũka tũkaneena. True. Aya. Kĩu now'o ngwendaa ũsũngĩe mũno nũndũ kĩkũnya kyama kyaku na wĩ senior nthĩnĩ wa kyama kya Wiper. Ndatĩka ĩmwe ndeto sya mũthya. Nasya kana kĩndũ kĩla kĩ vata nĩ Mũkenya kwĩyũmbany'a. Na nũndũ Mũkenya nũthĩnie avika mwiso, nzĩa ya kwĩyũmbany'a nĩ kwosa kĩvandĩ, ũkosa kula, ũkathi ũkũne kula, na ũtĩsunge kula. Na andũ ma Gen Z mamanye kana mawĩa nĩ maingĩ IEBC, ũsisye tene, ũandĩkwe IEBC, ũkakũnĩthye kula, ũkatũsungĩe kula, na kenda Ruto enũke. One term. One term. Aya, thank you. Ũsu nĩ senator wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Maanzo. Twakwata mwanya ũngĩ twĩkaendeea. Asante. Fred. Asante sana, Erastus. Kĩpindi kĩĩ kĩseo, twaya ngewa sya maana, na nuna ĩ time nthĩa si nini, by the way. Twenda kuongela masaa ma 10 twambeangia tene. Nũndũ ve syĩndũ mbingĩ twĩaĩwe discuss, tuna discuss ũmũnthĩ. Na mũno mũno, nĩngwenda tũgusie vaa kwa running, vaa kwa flag bearer wa opposition na kĩethĩa, kũtuoka kuoya mũthenya ũngĩ. Lakini tio gusiwa vu ĩmina. Nĩ kaasa mũno, kala tio summarize. Tio summarize tu. Ndienda ũkũnwa. Tutwasie. Andũ ma Makueni kũla numĩte, na kũla Manzo wa MP, na kũla nendaa kĩvĩla kya MP, twĩkwatya kana IEBC nĩkwĩka nesa, yĩaanie, nĩwĩsĩ Manzo ku kwĩ kũnene mũno, ward mũonza, ĩtũaanĩsye. Nakuĩte mũno ta mũjumbe. Nenda ũtũma Manzo kwĩaanw'e nthĩ ĩsu kana andũ ma Mbitinĩ, na Emali Mulala na andũ ma Kĩlome. Na asu maume naku, yĩ nthungu na yĩ kĩla kĩndũ. Nĩ kana kũu ndaũtũma Manzo kau. Kwĩaanw'e nthĩ andũ ma Mbitinĩ na Emali Mulala ti ma Kĩbwezi. Na ma Mbitinĩ ti ma naku, nĩ ma Kĩlome, na Kĩlome kĩtw'ĩka kĩkwata kyaũ? Five wards. Kũu Manzo athi na kau nthĩ awatethya andũ ma Makueni kũla umĩte. Na ĩndĩ ndĩmwĩa, nĩ vata nenyu mũno na asante sana ĩkũmbĩ, Erastus na Kilonzo na Manzo. Good debaters na ĩndĩ mwĩthwe na kĩwĩo kĩseo, ta asante mũno. Asante. Aya. Kilonzo, o kwa mĩtũkĩ tũmine. Wĩti ũngĩ ti ũkĩte. Ngumala. Akamba. Ekũyũ nĩmakũna 34 years, Kalenjins nĩmakũna 34 years. Twĩ focus na tũkwĩkũlya vala tũkwenda kwĩthĩa 2032. Nũndũ no ũthĩ tribe ĩla possible kwendeesya kĩvĩla kĩĩ. Kaũ wendete wa one term ti witũ, please. Nĩkũtavya kĩĩ ta Mũkamba na mũndũ ũsomete history na ta diplomat. Ve oath yaaĩwe before independence na andũ ma Central kũhusiana na kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na after independence 1969 maya, kwanza kũtw'ĩkaa mendaa rumunĩ matengwa methyũũka ma agree kana ũsumbĩ wa Kenya wĩkavĩtũke River Chania. Nĩkwatya syĩndũ isu nũsyonete online, it is true. Kwoou Mũkamba ĩ separate na one term, isu ti itũ. Na vaya Ekũyũ vakuvĩ selekalĩ nĩyo yonthe, mena ma PS 18, mena ma CS 9, na andũ asu monthe, ĩla vilingi ĩkakũnwa ya kũyũmanza kura, makekĩa ngovia na makwĩkĩa ka t-shirt. Na mũkaseng'a andũ aa manamwĩa mwĩna mũĩma, mwĩna kĩĩma meva. Number two, 2032 focus itũ ona ti ya 2027. Nĩtũkwenda tribe ingĩ sitiwe ta Akamba, Western na and it is a fair thing. Twĩneena ũti ũkabila, nũndũ kwĩtw'ĩka kĩvĩla kĩkĩ kekalaa kĩkwotanĩtiwa nao nĩ tribe ilĩ. 2022 nĩneeie andũ tũtanathi elections. In fact, 2021, nakũnie campaign mbingĩ ngũtavya andũ, tũtũmĩtwe Ruto nĩ Ngai. Nũndũ ena akili, nena muscle wa kũdeal na andũ, nĩ kana ose kĩvĩla kĩu, nĩ kana akĩnenge to other tribes. So, the point is two term, tũkwate mũsumbĩ witũ kw'oko, na Kalonzo kethe vatonyeka na Manzo. Ruto ndena ũvoo ũũ wa siasa isu. Aeke kũaa andũ. Kĩndũ kya mbee aeke kũaa andũ. Aya, wacha malizie. Nĩnĩwĩte ka point kau ka aeke kũaa andũ. Blood based. Meethaa mũnyaka nĩkĩ? Nĩnĩwĩte, eka ngũsũngĩe kau. Mũthaka athĩwa kyaũ? Eka ngũtavye. Nĩnĩwĩte ka point ka blood based, na kekavate Kalonzo kũthũkũma na Ruto. Nĩwoona nthakame ya ndeleva wa mũnyaka? Ĩsu nĩ blood based. Obatite, Senator. Acha malize. 07, 08, Kalonzo e vice president, nĩtwonete andũ 1500 mekw'a, na serikali ndyaĩtwa. Mooawa nĩ Ruto ona Raila. Mooaiwe e kĩvĩlanĩ, na mooaiwe nĩwĩsĩ ũndũ kweekĩkie. Kwoou kwatw'ĩka nĩ blood based. Aya. Mena katika handshake ya wĩ ndeto sya mũthya tafadhali. Nĩwoona blood ya Tunamalizia, tunamalizia. Sawa. Time up. Senator, ũyũ ũminie. Aya. Katika, yes, ka handshake, Kalonzo e vau, nĩtũnonie ompa andũ makũkw'a. Almost, katika report ĩla yonanĩtw'e nĩ ya andũ vakuvĩ 663, but ndamĩta blood based. Ĩĩ ya Ruto ndakamĩte, twasye nĩ makosa ma andũ, no nĩwoona blood ya ndeleva. Tushamaliza hiyo, tafadhali. So, wind up. Kanasye nĩ mũvea kwa Mũtongoi TV kũnenga mwana ũsu kũka vaa. Na nĩna ngewa mbingĩ mũno nendaa kũshare, kwoou nĩngũmakũlya ĩngĩ mamanze mwana ũngĩ mambĩte vaa twĩvanĩe. Nĩngũkũlya Lois. Ya serikali. Ngũkũlya Lois kana nũkwenda, nũkũkwĩta ĩngĩ. Asante. Twĩsĩ nĩwe director. Nĩwe director. Na asya. Ti mũvea mũno, Kilonzo, nũndũ wa kũka, Fred, yeah, na asante Senator sana. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Sure. Ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ saa 6:30. Na vau nĩvo twavika mũthya wa ĩkũmbĩ ya siasa. Fred asya twongelangwa masaa. Actually, twĩthaa twongelete ndatĩka 30, twaĩle ũkua masaa 2. Lakini twĩsaa ũkua mpaka masaa 2:30. Lakini tyo vasongwa, na ti mũvea kwa ala mwatambanya naitũ nginya twavika mũthya. ũseo kwona mwatambana naitũ nginya masaanĩ asu. Twĩthĩane wa kyumwa ũkĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ ta kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, namo ala mandetheesya kwaĩlya Ĩkũmbĩ, director wa TV nĩ Lois Mũthama, director wa radio Mũtongoi FM nĩ Dan Mũthoka, na ĩndĩ mũkũni wa visa nĩ Kelvin Mwasya, kĩmwana kuma kũya Kĩtĩse, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ nao mĩtandaonĩ, ũla wĩkĩthĩaa kana nĩ wa stream nesa, wĩla ũkesa ona stream yatilĩka kana ĩna thĩna, ũkakũlya mũndũ wĩtawa Mwene Mavĩvye kana Joseph Kĩtheka, kũu tũmwĩtaa Ndongoye, kũu mũtandaonĩ wake wa Facebook etawa Mwene Mavĩvye. Kũu wona stream ĩna thĩna ya Mũtongoi TV, na ũkamũkũlya. Na ĩndĩ nake ũla waĩkĩĩthya kana mavisa me sawa, aandĩka kĩoo nesa, graphics syekwa nĩ kĩmwana kya kuma kũya Mbooni, etawa Joshua Kitwa. Ve mũndũ woola, Benjamin Mwaka, livota witũ wa kuma kauntinĩ ya Ilovi, aandĩka na livoti Ĩkũmbĩ ya Siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kwa niaba ya timu ĩsu yonthe, nĩkwendea kĩũyoo kya kwaĩla, na nĩlilikanw'e nĩ Lois kana Mwaka onake nĩ wa Kĩtĩse. Kũu Kĩtĩse nĩkĩtethetye Mũtongoi TV kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Ũtukũ wa kwaĩla.